ziouc juangc jienv daux gaux caux Ziouv jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc, za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorqv baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunh doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv paav li paav laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv paav li paav laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Ih hnoi kuv hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longc jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei eix ziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv njoux en daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, zuqc Yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc dieh kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung tengx Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, liepc hnyouv daaih zoux kuv sic. Mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv zipv biangh laangc, yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux caux Ziouv jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziouc gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorc baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunh doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv paav li paav laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Za'gengh mienh muoz oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih naaiv leiz-baaix ndorm zoux leiz-baaix laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv nor bun ziangh hoc ndau wuov laaix oc, laaix aac gorngv waac zipv deix mienh fai orqc, ken mienh daaih zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh oc, ga'kaeqv aac. A'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv oc. Mienh muoz aac, ih hnoi mbuo leiz-baaix hnoi orqc, mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Ih hnoi se 7 hlaax 24, 2021. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix caamx nor, orqc, maaih wuon-baengc daaih zoux bun ziex norm guoqv orqc. Mbuo yiem laangz yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo maiv haih duqv gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo dongh haih duqv gapv zunv yiem leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix wuov deix. Hnangv naaiv nor a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv orqc, mienh muoz mv gunv yiem Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai ziex bung ziex loc nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoc mbuo zipv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo yietc zungv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor orqc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor ih ndorm orqc, ih ndorm mbuo maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng yiem naaiv tengx mbuo liuc leiz bungx cuotv orqc, zoux ziex nyungc nyei yiem nqa'haav bung nyei gong-bou orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Kaeqv Fuqv fin-saeng aengx caux jienv yie mbuo nyei hmuangv doic orqc. Ih hnoi fih hnangv nyei orqc, daaih naaiv caux jienv dorh mbuo baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi orqc, fih hnangv nyei orqc, mbuo yaac maaih fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo zunh doz taan Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor laengz zingh orqc Tin-Hungh ih hnoi bun Youc Sin fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv nor, ih ndorm orqc mbuo lungh ndorm zanc leiz-baaix hnoi orqc. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor benx leiz-baaix luoqc lungh muonz zanc siec norm bienx lungh muonz zanc orqc. Hnangv naaiv nor fin-saeng aac, wuov Youc Sin fin-saeng gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz oc. Baengh orn, baengh orn muonz bun mienh muoz yiem Meiv Guoqv, liuz baengh orn ndorm bun Taiv deic nyei. A'hneiv haic duqv buatc Lai nyei hmuangv doic, Lai Jiem fin-saeng nyei hmuangv doic. Laauv deic mv buatc mbuo, buatc ndau wuov zuqv lui, ndau wuov fih hnangv nyei, yaac dongh yietc nyungc setv dongh yie oix wuov, gengh haih jangx haic mbuo hmuangv doic oc. Laauv deic mv duqv ndau wuov buangh caux mbuo zueiz jienv nziaauc nyanc hnaangx. Haaix zanc mingh taux Taiv deic yaac duqv meih mbuo fu-sux yie mbuo i hmuangv longx gau. Ih muonz aengx duqv buangh mbuo ziex dauh jiu-baang mienh muoz-doic maaih deix yiem Taiv deic ziex norm laangz, ziex norm jiu-baang wuov zanc, duqv mingh bueix jiex meih mbuo nyei biauv caux meih mbuo nyanc hnaangx, duqv meih mbuo doic yie mbuo longx gau. Ih zanc weic COVID nqaeqv jienv liuz nor mbuo maiv haih duqv buangh doic. Mv baac longx hnyouv haic oc. Longx hnyouv haic ih ndorm duqv buangh meih mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac ganh oix orn mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei waac ganh oix tengx mbuo fingv mbuo nyei lingh wuonh, fingv mbuo nyei sienx fim. Longx hnyouv duqv buangh mbuo oc. Nor fin-saeng ih zanc naaiv orqc, mv zeiz Taiv deic hnangv, maaih Taiv deic, Laauv deic nyei, Janx-Zei nyei mienh muoz yaac fih hnangv nyei duqv bieqc daaih caux jienv orqc. Tov zuiz, tov zuiz ndau wuov nyei, yie nyei điện thoại, yie nyei โทรศัพท์ mbui, janx zoux ninh mbuo loz lorz yie nor, yie zorqv bung daic mingh, mv hitv nor mbuo mv caux janx gorngv aqv. Se binc ninh mbuo lungh mbaang ndau mbienv yaac ninh mbuo nyei sic, mv zeiz mbuo nyei sic aqv. Hnangv naaiv mienh muoz, wuov a'hneiv nyei aengx zipv mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, ndau la'kuqv oc, share bun mbuo nyei jiu-baang doic, share bun mbuo doic dongh ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh mv duqv gapv zunv wuov deix wuov oc. Dongh ninh mbuo leiz-baaix dorngh mv duqv gapv zunv wuov deix nor, share bun ninh mbuo liuz bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Gauh camv nor mienh muoz orqc, mbuo dongh zoux fin-saeng wuov deix fai dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix nor, leiz-baaix hnoi mv duqv gapv zunv, mv baac mbuo ziouc se orqc gapv zunv yiem hmuangv doic, yiem biauv, fai lorz jiu-baang doic i ziex dauh fai gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac gauh camv nor maaih deix nor ninh mbuo daaih mv duqv zoux hnyungv fai baeqc baeqc yiem fai la'guaih yiem fai maaih deix yaac mingh liangx mingh ndeic mingh zoux ganh nyungc mi'aqv. Mv baac mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz leiz-baaix hnoi mv gunv leiz-baaix dorngh mbuo mv haih duqv gapv zunv yiem wuov leiz-baaix dorngh, mv baac mbuo ganh oix zuqc longc leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc mbuo gapv zunv mbuo nyei hmuangv doic daaih juangc jienv koi Ging-Sou, daux gaux, doqc Ging-Sou orqc, fai mbuo haih baaux nzung yaac juangc jienv baaux nzung yiem hmuangv doic gu'nyuoz, zoux leiz-baaix yiem hmuangv doic gu'nyuoz oc. Mv dungx guangc naaiv norm qangx, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei qangx. Leiz-baaix hnoi se benx Ziouv Tin-Hungh nyei hnoi, cing-nzengc nyei hnoi, dongh mbuo dingh njiec nyungc-nyungc nyei gong-bou liuz ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, mv gunv mbuo mv duqv mingh gapv zunv, mv baac mbuo dingh njiec zuqc yiem biauv daux gaux zoux leiz-baaix orqc, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mienh muoz aac, meih mbuo jangx taux dongh meih mbuo nyei jiu-baang doic fai mienh muoz jiu-baang doic fungx bun ninh mbuo orqc, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Dongh mingh ndeic wuov deix nor fungx zunc jienv gu'kuotv mingh orqc, bun ninh mbuo yiem haaix ndeic caux jienv yiem haaix ndeic buoqc zaangc Tin-Hungh orqc, heuc ninh mbuo dingh gong ndaangc liuz buoqc zaangc Tin-Hungh ndaangc orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz aac, meih mbuo yiem deix haaix ndau yaac fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc. Liuz ih hnoi nyei qiex hnangv haaix nor, aengx gauh longx deix fai? Orqc, aengx gauh longx deix fai? Aav dangh yie jiez gorn oix baaux diuh nzung ndaangc orqc, baaux diuh nzung jiu tong doic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi. Mangc gaax seix deix qiex ndaangc, mangc gaax ih hnoi nyei qiex hnangv deix haaix nor, wuov njang deix nyei fai mv njang fai hnangv haaix nor orqc. Hnangv naaiv nor dangh yie oix jiu tong deix dien orqc, baaux diuh nzung jiu tong deix dien. Gorx Kaeqv aac, laengz jeiv nyei oix gorngv deix waac jiu tong buangh mienh muoz hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv, mbuo duqv jiez sin daaih aengx zoux leiz-baaix. Yie laengz jeiv nyei haiz laengz zingh Ziouv hnangv lorqc. Yie a'ndorm duqv zoux leiz-baaix nziouv nyei orqc, duqv caux mienh muoz zoux leiz-baaix nziouv nyei, yie zoux ziangx yietc nzunc mi'aqv loh. Naaiv se benx duqv zoux leiz-baaix caux deix ndau wuov mienh muoz zoux leiz-baaix, lungh muonz zanc nyei leiz-baaix. Se laengz zingh Ziouv. Yaac laaih ih hnoi nor mbuo maaih deix za'eix nor mv hnangv loz nor orqc. Mbuo maaih deix za'eix nor dangh mbuo seix mangc gaax, yie mbuo weic zuqc ndau wuov yie mbuo i dauh naaiv oix mbenc, oix bun mienh muoz duqv muangx haiz ndau wuov qiex yaauc nyei fai nqaengc nyei nor, yie mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc nor ndau wuov a'hnoi a'hmuangx beiv lorqc, baac laaix mbenc kouv gorx orqc, hmuangx lauh nzengc yaac mbenc jienv gengh ziangx nor, ziangx nor duqv bueix njormh hmuangx lauh nyei, ih ndorm jiez sin daaih buatc hmien njang nyei, laengz zingh Tin-Hungh laah meih. Ndau wuov naaiv yie mbuo zoux deix ndau wuov yie mbuo baaux nzung hietv deix ndau wuov mbenc video hietv jienv naaiv nor, dangh yie mbuo nza'heix qiex mv yaac naaiv yie mbuo bungx video caux jienv daaih dongh wuov deix nzung mbenc jienv orqc. Mv deix video daaih hnangv zoux daaih mbenc jienv zoux leiz-baaix nor siang nyei. Naaiv heuc ndau wuov laai mbuo hnangv doic, mbuo zunv deix lui zoux leiz-baaix nor, mbuo mv zuqc tiuv lui oc. Naaiv mbuo mv tiuv lui ziangh muonz nyei caux ih zanc aqv. Gorngv deix jatv, laah, laengz zingh, laengz zingh. O, laengz zingh oc. Hnangv nor mienh muoz aac, laengz zingh oc, mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, mienh muoz aac, oix jiu tong bun hiuv gorngv yie mbuo mv zeiz la'guaih bieqc daaih ziouc hnangv naaiv zoux, mv baac yie mbuo zuqc longc ziangh hoc mbenc camv nyei, mv gunv zunh doz mienh fai kaeqv fuqv fin-saeng oix zuqc liuc leiz ninh nyei jaa-sic weic bungx cuotv fai yie mbuo hmuangv doic mbenc nzung nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor yie mbuo yaac longc ziangh hoc nyei a'hneiv nyei mbenc weic juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo longc ziangh hoc, mv baac yie mbuo a'hneiv haic orqc, duqv liuc leiz duqv mbenc hnangv jang kaeqv fuqv fin-saeng gorngv nor, a'hnoi yie mbuo daaih longc ziangh hnoi nyei lorz nzung mbenc nzung, liuz aengx mborqv nzung zoux PowerPoint fungx mingh bun kaeqv fuqv fin-saeng. Liuz aeqv, i nzunc dongh jiex daaih wuov, mbuo zoux daaih mbuo baaux nzung sotc nor, ninh liemh zeih baaux cuotv nor, ninh haiz qiex maiv nangc yaauc. Yie haiz, yie tiuv deix za'eix hnangv nor, a'hnoi yie mbuo hmuangv doic orqc, longc baaux aqc jienv video liuz fungx daaih orqc, mv baac daaih zungv deix loz lorqc. Hnangv naaic nor dangh mbuo buatc ga'nyungc deix, mv baac dangh mbuo haiz qiex njang nyei orqc. Mv baac dangh jiez gorn nor oix baaux diuh nzung orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi. Se muangx gaax qiex, ih hitv nor yie baaux sotc mangc gaax, dangh baaux dorng liuz gaax mienh muoz duqv haiz qiex hnangv haaix nor fai oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz a'hneiv haic oc, zipv bieqc daaih yietc zungv orqc, mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mv gunv mbuo yiem haaix ndau, yiem haaix norm guoqv, mv baac mbuo duqv maaih qangx juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi. Hnangv nor mbuo longc diuh nzung haaix dauh haih baaux caux jienv baaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi orqc. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi. Oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz. Oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei nziaaux bun Tin-Hungh gorngv. Se gorngv maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv. Se gorngv maaih kuonx hnyouv, tov Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou muonz-muonz. daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Oix baaux, oix baaux zungv ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo haih yangh, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi orqc, mbuo juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh mbuo oix baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, oix baaux nzung weic juangc jienv taaih Ziouv Tin-Hungh yaac hnoi-hnoi doqc Ging-Sou ceix mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc orqc. Liuz mbuo yaac zanc-zanc oix daux gaux caux jienv Ziouv Tin-Hungh. Nor mienh muoz, ih hnoi nyei qiex hnangv haaix nor, mborqv deix dien daaih mbuox deix yie oc. Dongh mbuo Yie haiz qiex yaauc nyei laah, yie haiz qiex yaauc. Ih hnoi meih mv zuqc hopv jienv meih computer mingh lorz internet hnangv hmuangx nor, hopv jienv mingh jiex daaih lorz internet aqv. Ih hnoi haiz qiex yaauc deix. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo yiem wuov muangx sotc wuov deix nor hnangv haaix nor haiz qiex dongh mborqv jienv daan baah liuz aengx caux jienv baaux jienv nzung. Meih mbuo haiz hnangv nor oc. Haiz qiex longx nyei fai, yaauc nyei fai, fai haiz qiex maiv nangc yaauc fai hnangv nor nor, mborqv deix daaih mbuox yie oc, mbuox yie, yie mbuo oc, yie mbuo hiuv nor, oc, ziouc haih dih nzunc gaax hnangv nor haih aengx haih zorc jienv mingh orqc, zorc jienv mingh orqc hnangv naaic nor. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz ziex dauh dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx hnyouv haic a'hneiv orqc. Mv gaengh buatc mienh mbuox mborqv daaih, mienh muoz mborqv daaih mbuox dangh oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor mbuo longc naaiv norm qangx orqc, mbuo njiec zingx hnyouv juangc jienv orqc, daux gaux tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo. Hnangv nor tov Njoux Sin Mienh Saeng oc, dorh mbuo daux gaux orqc, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv yiem ih ndorm mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh bieqc naaiv daaih gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc, haih duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo oc. Gauh hnyouv daux gaux oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo zengc nyei diemv diemv qiex. Yie mbuo horpc haih gorngv duqv qiex mbui. Yie mbuo horpc zuqc ceng meih, horpc zuqc baaux nzung taaih meih, dongh maaih nyei sing-qiex zengc njiec nyei qaqv. Yie mbuo horpc zuqc fungx bun Ziouv hnangv, weic zuqc yie mbuo bun meih, meih ziouc oix tipv nzuonx bun yie mbuo camv-camv nyei. Se gorngv yie mbuo nzaeng jienv yie mbuo ganh longc, yie mbuo zungv haih nzengc jienv mingh siepv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv caux jienv yie mbuo ih ndorm haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, yaac duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv heuc yie mbuo mv dungx guangc namx. Lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi se benx Ziouv ceix fuqv nyei hnoi. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, yie mbuo oix zuqc dorh buoqc zaangc nyei hnoi daaih longc jienv bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo beu goux yie mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, yie mbuo nyei liangx-ndeic, yie mbuo nyei saeng-kuv, yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc zoux nyei gong, qiemx zuqc yungz nyei, Tin-Hungh zungv oix beu goux, Tin-Hungh zungv oix beu torngv gauh longx jiex yie mbuo ganh haih goux haih beu torngv. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie mbuo ndoqv nqorngv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie mbuo baaux nyei nzung tov Tin-Hungh zipv yie mbuo gorngv nyei waac, baaux nyei nzung benx ndaang nyei qiex taux Ziouv nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh duqv zipv taaih oc. Laengz zingh Zaangc Diex, ih muonz yie mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc Ziouv yiem zien leiz. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec yie mbuo. Tov Tin-Hungh ganh hatc jienv Saadaan mv bun hieh guaiv mienv dorh haaix nyungc jauv daaih laanh jienv Ziouv nyei waac, laanh jienv mv norm qangx, mv bun maaih la'nyauv nyei jauv, mv baac bun yie mbuo njiec nzingc hnyouv, bun yie mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc lingh wuonh buoqc zaangc Ziouv oc. Laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laaih haiz mienh gorngv camv deix nyei, ninh mbuo gorngv qiex yaauc nyei nor. O, qiex yaauc nyei. Qiex yaauc nyei. Naaiv maiv ganh nanv jienv guitar baaux fai? O, nor mbuo nanv jienv guitar baaux orqc, mv zuqc bungx video orqc, weic zuqc zinh naaiv haih sotv-sotv deix. Weic zuqc dangv bungx video nor, mv duqv gorngv mbuo haih haiz yaauc fai orqc, hnangv naaic nor. Mv baac laengz jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh mbuo laengz jeiv nyei weic mv gunv Kaiv Fuqv fin-saeng nyei maengc fai weic Nyutc Sinx fin-saeng nyei maengc nor, oix laengz zingh Tin-Hungh weic haaix diuc se buatc naaiv deix fin-saeng orqc, caux yie nyei eix leiz se hnangv jaax weic haaix diuc. Se gorngv kungx nor mienh heuc taux gorngv zunh doz fai zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, yie mbuo maiv haih guangc se a'hneiv nyei zoux, a'hneiv nyei zoux wuov nyungc. Da'faanh mbuox taux gorngv, o, Tin-Hungh gong fai mbenc zunh doz orqc, hnangv Nyutc Sinx fin-saeng a'ndorm, ih hnoi se benx Nyutc Sinx fin-saeng nyei wuov Meiv Guoqv yiem leiz-baaix luoqc orqc, a'ndorm fin-saeng jangx mbenc njaaux gorngv taux COVID, COVID nyei ndie, ndie-donv fai fin-saeng? Ndie-nqaeqv, ndie-mbungh fai ndie-nqaeqv. O, hnangv naaic nor hitv deix hnamv daaih Kaiv Fuqv fin-saeng oix bungx cuotv share yiem wuov dienx taaih liuz mbuo mienh muoz haih hiuv duqv yaac juangc jienv mangc orqc. Gorngv taux wuov COVID nyei ndie-nqaeqv hnangv haaix nor, mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix baengc ndie-nqaeqv nyei jauv camv jienv mingh. Liuz aeqv, laengz jeiv se gorngv wuov yiem dienx taaih liuz cuotv naaic aengx mangc haaix ndau buatc fai fin-saeng? YouTube mv baac maaih nyei, cuotv wuov Facebook caux wuov YouTube nyei. Naaiv se benx daauh baan hnangv. Jiex mingh aengx maaih wuov biei nzunc yietc hlaax nyieqc, yie mbuo gorngv yietc nzunc, yietc hlaax nyieqc gorngv yietc nzunc, gorngv taux 11 hlaax mingh. O, hnangv naaic nor, yiem YouTube nor bieqc haaix ndau oix zuqc mborqv hnangv nor cingx daaih haih buatc? Yie jangx mv duqv ninh nyei link, oix zuqc a'deix yie daaih fungx bun meih. Mv baac hnamv daaih hitv deix Kaiv Fuqv fin-saeng buatc nor, Kaiv Fuqv fin-saeng haih share cuotv yiem Iu-Mienh dienx taaih nor mbuo haih duqv buatc liuz, buatc liuz mbuo ziouc haih share jienv mingh. Laengz jeiv hnangv jiex gorngv nor, fin-saeng nor a'ndorm ninh jangx zunh liuz doz njaaux liuz naaiv deix liuz ih hitv orqc, Loz-Maanh Hmuangx siec norm bienx aav lamh mbuox njormh ziangh hoc mbuox fin-saeng gorngv tov daaih caux jienv zunh doz yiem naaiv oc. Fin-saeng gorngv o, da'faanh mangc liuz, mangc liuz ninh nyei liqc ninh gorngv o, kungx nyei duqv nyei, a'hneiv nyei zoux. Liuz aeqv, njang ndorm jiez sin nziouv nyei orqc, oix zuqc aengx njaaux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaiv. Hnangv naaic nor orqc, buatc fin-saeng, Nyutc Sinx fin-saeng gengh da'faanh gorngv taux zoux Tin-Hungh gong nor fin-saeng gengh maiv, hnangv nor nor mbuo mienh waac gorngv maiv guangc fai a'hneiv lorz qangx, bangh qangx fai orqc, a'hneiv nyei zoux weic da'faanh duqv qangx zoux Tin-Hungh nyei gong nor yaac a'hneiv nyei zoux. Yaac aengx jangx taux wuov gorx-kaeqv nyei maengc yaac fih hnangv nyei orqc. Da'faanh mbuox taux gorx-kaeqv nor gengh yaac maaih hnyouv haic weic Tin-Hungh nyei gong wuov hnoi yiem Sen Lorh, yiem ndiev orqc, ชลบุรี maaih dauh mienh muoz jiu-baang doic nyei dorn orqc, cie zong jaax liuz nzuonx seix mingh orqc. Gorx-kaeqv yie heuc mingh ndiev ชลบุรี lorz fin-saeng doic benx janx wuov deix yiem ชลบุรี yiem fatv wuov deix mbuox ninh mbuo tov mingh tengx daux gaux orn hnyouv dangh naaiv dauh dorc ninh nyei dorn nzuonx seix nyei ziangh hoc naaiv orqc. Yiem ndiev deix caamx, naaiv deix caamx naaic yiem deix dorngx dongh naaiv dauh dorn nzuonx seix zuqc cie zong daic naaiv, ninh ganh ndorpc cie daic naaiv. COVID nyei baengc camv haic, maiv dauh maaih doic mingh orqc. Mv baac Kaiv Fuqv fin-saeng yiem Sen Lorh oix zuqc kapv i norm, yietc norm ziangh hoc, i norm ziangh hoc, baeqv lengh nyic baeqv lo jauv orqc. Yiem Sen Lorh dorh jienv aqv dorc orqc, i hmuangv mingh taux ndiev ชลบุรี mingh daux gaux orn hnyouv wuov dauh dorc. Naaiv buatc taux gorngv naaiv deix fin-saeng gengh buatc maaih hnyouv haic orqc, weic da'faanh maaih qangx mienh mbuox taux nor gengh bangc qangx oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie ganh mv baac fih hnangv nyei, da'faanh mienh muoz mbuox taux fai yie mangc liuz da'faanh kungx nor yie yaac a'hneiv nyei juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz mbuo fih hnangv nyei orqc, dongh mbuo maaih qangx ih jaax hnoi dongh yiem jienv orqc, da'faanh maaih qangx weic Tin-Hungh nyei gong, maiv dungx, hnangv jangx gorngv maiv dungx ปฏิเสธ nor gorngv liemh zeih jangx mienh waac mv cuotv. Yie mv baac liemh zeih gorngv cuotv, fin-saeng gorngv haih gorngv duqv, liemh zeih gorngv patv guangc fai mv oix fai nyungc nor mangc orqc. Hnangv naaic nor gunv mbuo lorz qangx weic zoux Tin-Hungh gong, dongh maaih qangx nyei ziangh hoc weic zuqc ih hnoi mbuo maaih yietc norm hnoi hnangv, ziangh hoc jiex mingh mbuo mv haih aengx da'nqaang mingh aengx zoux fai aengx zorqv naaiv deix ziangh hoc nzuonx daaih. Hnangv naaic nor hnoi-hnoi dongh mbuo maaih qangx nyei gunv bangc qangx lorz qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo orqc. Hnangv naaic nor orqc, bun mbuo yietc zungv lorz qangx juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv naaic nor ndaangc yie oix dorh mbuo baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, yie doqc yiemc Ging-Sou orqc, doqc yiemc Ging-Sou bun mbuo juangc jienv orqc muangx. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang, ho dauh Ging-Sou waac gorngv, Ziouv se goux yie wuov dauh. Yiem naaiv Ging-Sou waac gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor. yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom sienx nyei ndoqv-hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fiqv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaang-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien. Meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh se dongh zoux goux mbuo nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh orqc, bun mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh se goux longx mbuo wuov dauh orqc. Wuov nyei sin fin-saeng nyei nqa'haav maaih wuov norm fangx orqc, gorngv taux Ziouv Yesu goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nor orqc, ninh oix beu jienv mbuo, ninh oix hlorpv jienv mbuo orqc. Mv gunv mbuo yangh daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, Ziouv Yesu goux jienv mbuo orqc. Mv gunv ih jaax hnoi naaiv deix caamx orqc, mbuo buangh nyei sic, buangh nyei baengc, buangh nyei COVID baengc orqc, zoux bun mbuo gamh nziex nyei. Mv zeiz COVID baengc hnangv, hmuangv doic nyei jauv, nyanc lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, ziex nyungc jauv cuotv daaih dongh mbuo buangh. Mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, Tin-Hungh oix hlorpv jienv mbuo, Tin-Hungh mv guangc mbuo, Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo yietc laamz mingh taux yietc laamz. Liuz setv mueiz Ging-Sou waac gorngv, Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh oix goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo ih hnoi mingh taux yietc liuz yietc seix orqc. Hnangv naaiv nor, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh oix goux jienv liuz aqv, taux nqa'haav mbuo leih naaiv norm baamh gen mingh yiem wuov tin-dorngh, Tin-Hungh yaac oix yietc liuz yietc seix goux jienv mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv, Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo. Aamen nyei fai, mienh muoz? Mbuo zuangx jienv ceng Tin-Hungh. Aamen. Ceng daaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Lengc jeiv nyei jangx taux naaiv diuh orqc, naaiv douc Ging-Sou nor, wuov jangx taux yietc diuh nzung orqc. Ga'kengx mv duqv mbenc wuov yiem PowerPoint mv baac hnamv daaih dauh dauh mienh muoz haih baaux nyei naaiv diuh nzung orqc. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv baaux naaiv diuh nzung 140, 140 nzung ndaauv oc, mienh muoz. Orqc, 140 nzung ndaauv. Tin-Hungh se dongh yungz yie nyei Ziouv. Orqc, ninh zanc-zanc ceix en bun yie. 140 nzung ndaauv, วงเล็บ 2 wuov oc, Janx-Taiv mienh caux wuov Janx-Laauv nyei mienh muoz. Liuz aqv, yiem ganh bung nyei orqc, yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz nor, hnamv daaih diuh nzung mbuo yaac haih baaux nyei. Se gorngv mbuo maaih sou nor, mbuo ganh koi daaih mangc jienv oc. Tin-Hungh se dongh yungz yie nyei Ziouv orqc. Tin-Hungh se dongh yungz yie nyei Ziouv. Ninh zanc-zanc ceix en bun yie. Ninh zungv maiv bun yie jomc jiex ndaangc, weic zuqc ninh ganh goux longx yie. Tin-Hungh ninh bun yie bueix duqv njormh, yiem buov miev nyiemv nyei gu'nyuoz, dorh yie lingh wuonh mingh wuov wuom-hmeiv, zeiv nyanc hopv longx haic bun yie. Ziouv bun yie lingh wuonh fingx jiex daaih, haaix zanc maiv muangx Ziouv nyei waac, Tin-Hungh dorh yie yangh wuov kuv jauv, weic hnamv taux Ziouv ganh nyei maengc. Haaix zanc mbuo yangh mbuo daic nyei horngz, maiv gaengh Ziouv maiv hiaatv ninh orn yie hnyouv. Njoux Ziouv caux yiem dengv duqv yiem. Tin-Hungh benx ziangh nyanc horpc bun yie, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Longc ndaangc nyei youh hietv jienv m'nqorngv, yaac bun yie nyei yietc buangv nzengc. Longx nyei jauv caux hnamv mienh nyei hnyouv, za'gengh gan jienv yie yietc liuz. Yie ziouc yiem mbuo Ziouv nyei hungh dingc, yietc liuz maaih orn-lorqc taux daauh. Tin-Hungh se dongh yungz yie nyei Ziouv. Ninh zanc-zanc ceix en bun yie. Ninh zungv maiv bun yie jomc jiex ndaangc, weic zuqc ninh oix goux longx yie. Mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh oix goux longx mbuo. Aamen nyei fai? Tin-Hungh oix goux longx mbuo oc. Gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm qangx, yiem haaix nyungc sic gu'nyuoz, Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, weic zuqc mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh hlo haic, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz ziex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz aac, hnangv nor mbuo aengx juangc jienv mbuoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung orqc. Mienh muoz aac, tov zuiz aengx naaic nzuqc ndoh qiex longx nyei fai? Se gorngv qiex longx nor, yie dorh mbuo hnangv naaiv patv jienv mingh, baaux jienv mingh aqv. Gorngv mienh muoz haih gorngv qiex mv longx nor, ndie heuc Careful fin-saeng koi video, yie mbuo maaih video สำรอง jienv nyei. Hnangv naaic nor gorngv taux qiex longx nyei fai? Se gorngv qiex longx nor, tengx mborqv mbuox dangh oc. Wuov ชมพูนุช naaic tengx mborqv mbuox dangh oc, yiem korng laan hnangv haaix nor, haiz qiex nyei haah, haiz guitar nyei qiex nqaengc nyei haah. Se gorngv nqaengc nor, yie mbuo oix dorh jienv aengx patv jienv daan baac orqc, mborqv jienv mingh. Hnangv naaic nor oc, laengz zingh. Oc, laengz zingh orqc, wuov Muangz Zoux fin-saeng gorngv longx nyei oc orqc, hnangv naaic nor. Hnangv naaic laengz zingh oc. Hnangv naaic nor mbuo mborqv jienv mingh orqc, yie dorh jienv mingh aqv oc. Hnangv naaic nor, mienh muoz aac, mbuo koi se gorngv mv haih mangc Lomaa nzaangc nor, mbuo koi da'faam nzung ndaauv orqc, da'faam nzung ndaauv, Ziouv gengh hlo haic. Nor gorqv-kaeqv yaac bungx maaih jienv wuov PowerPoint nyei, hnangv naaic nor hnamv daaih mbuo duqv mangc jienv PowerPoint juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic. Hnangv naaic nor mbuo baaux nzung orqc, mbuo baaux nzung siepv deix orqc, longc naaiv diuh nzung orqc, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv gengh hlo haic orqc. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv Ziouv aac, zeiz lungh ndiev nyei naaiv. Haaix zanc buatc haic, haaix zanc duqv haic aac, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv ceng mingh aac. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv, daaih Ziouv Ziouv, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo. Haaix zanc hnamv taux, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh nyei korv-fiqv, ninh nyei doz dorn jiex daaih gengh mienh zuqc siou kouv hnangv dingc wuov ziepc zanc weic yie, yie dorh ziex Ziouv weic Ziouv korv-lienh. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Aengx hnoi maiv zanc wuic haic buangh luv mingh, ninh daaih zorqv yie cuotv mingh yiem mbuo tin-dorngh. Yie oix yiem ninh nza'hmien ceng longx, aengx ceng ninh gorngv yie nyei Ziouv Giduc. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jienv sin. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh longx haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jienv zuiz-mienh. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh longx. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jienv zuiz-mienh. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh longx haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jienv zuiz-mienh. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jienv zuiz-mienh. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh longx haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jienv zuiz-mienh. Ziouv gengh longx haic, Ziouv gengh longx haic. Mienh muoz aac, mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic. Aamen nyei fai? Ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic. Hnangv nor, fungx deix mba'nziu bun mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh zatv mbu'ndongx nyei 110 nzunc, 20 nzunc bun mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz aac, mbuo aengx juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh koi mbuo nyei m'zing, koi yie nyei m'zing, bun yie buatc Ziouv nyei njang-laangc. Koi yie nyei m'zing baengx, bun ceng Ziouv nyei waac buangv nzengc. Yie hnamv Tin-Hungh, cingx oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv nyei mengh. Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, aamen nyei fai mienh muoz? Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih oix zorpc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Koi yie nyei m'zing oc, bun mbuo duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc. Aamen. Koi yie nyei m'zing, bun yie buatc Ziouv nyei njang-laangc. Koi yie nzuih-baengx, bun ceng Ziouv nyei waac buangv nzengc. Yie hnamv Tin-Hungh, yie hnamv Tin-Hungh, cingx oix ceng Ziouv. Zeiz nyei mbuo hnamv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv nyei mengh. Mienh muoz, mienh muoz, yiem naaiv norm ziangh hoc bun mbuo ziangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh se njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh se hlo jiex dauh Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo ceng yietc taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bun Tin-Hungh ganh koi mbuo nyei m'zing, bun mbuo buatc Ziouv nyei njang-laangc. Bun mbuo koi mbuo nyei nzuih-baengx mueic oix juangc jienv baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. O mienh muoz, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hnamv meih, Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv aac, yie mbuo oix ceng taaih meih. O haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. O koi yie nyei m'zing, Ziouv nyei njang-laangc. Koi yie nyei nzuih-baengc, Ziouv aac, Ziouv. Koi yie nzuih-baengc, bun ceng Ziouv nyei waac buangh seix. Yie hnamv Tin-Hungh, zeiz nyei Ziouv, yie hnamv Tin-Hungh. Cingx orn ceng Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Ceng Ziouv. Meih mbuo Tin-Hungh aac, yie hnamv Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie hnamv Tin-Hungh. Cingx oix ceng Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Haa^le^lu^yaa! Ceng Ziouv nyei mengh. Ziouv aac, yie mbuo ceng taaih Ziouv Tin-Hungh nyei mengh. Ziouv aac, yie mbuo ceng taaih mbuo nyei mengh, Ziouv aac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hnamv meih, yie mbuo hnamv meih, yie mbuo oix ceng taaih meih hlo hlang jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hnamv meih. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo hnamv meih. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemv, yie mbuo oix yiem weic Ziouv Yesu. Yie mbuo oix yiem weic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemv, Ziouv aac, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemv, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv, Ziouv aac, tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemv, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Mienh muoz aac, mbuo gaamv duqv hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai nyiemv, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv nduqc dauh hnangv. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz aac, tov mbuo oix zoux ei jienv naaiv diuh nzung, maiv gunv ziangh fai daic, mbuo oix yiem weic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie oix bun yie nyei hnyouv meih. Ziouv Ziouv aac, yie oix bun nyei maengc meih. Ziouv aac, yie oix zorqv nyungc-nyungc fungx bun meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi, Ziouv. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Haa^le^lu^yaa. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie nyei hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv, Ziouv aac. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv, Ziouv, yie bun yie nyei hnyouv meih oc, Ziouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, haa^le^lu^yaa, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie nyei hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Bun mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie nyei hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Mienh muoz, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemv, yie longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Ziouv aac, yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun mbuo ziangh weic Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, mborqv deix daaih mbuox Tin-Hungh oc. Mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie ziangh weic meih, maiv gunv nangh fai daic, yie oix ziangh weic meih. Zaangc Diex, Ziouv, Ziouv Yesu, zanc yie daaih naaiv fu-sux, baaix meih weic yie a'hneiv, weic hiuv duqv meih hnamv yie. Mbuo aengx juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh, buoqc zaangc yietc ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nzunv zunv mbuo nyei mba'nziu mangc dingc yiem Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, Njoux Ziouv Yesu, zanc yie daaih naaiv fu-sux, baaix meih weic yie a'hneiv, weic hiuv duqv meih hnamv yie. Meih nyei hnyouv longc jiex hnangv, yie waaic meih yaac maiv guangc. Weic laaix yie nyei zuiz. Ziepc nzaangc jaax, weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx siou zuiz ndiev mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc weic meih hnamv yie. Mienh muoz, mienh muoz, Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ninh siev ninh ganh nyei maengc njiec naaiv baamh gen daaih, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh saax yaav, zuqc mienh zorqv mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax, weic meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz. Meih duqv njiec naaiv baamh gen njiec daaih weic tengx yie teix zuiz, Ziouv aah! Njoux yie baamh mienh, bun mienh njoux yie baamh mienh. Meih ganh zorqv meih ganh nyei maengc bungx bun yie mbuo, zuqc mienh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, weic zuqc meih korv-lienh yie. Meih korv-lienh yie, Ziouv aah! Yie mbuo ceng yaac taaih meih. O Ziouv aah! Zanc-zanc bun mbuo jangx jienv maiv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo, bun yie mbuo maiv la'kuqv naaiv nyungc nyei en, Ziouv aah! Zaangc Diex. Zaangc Diex, Ziouv, Ziouv Yesu, zanc yie daaih naaiv fu-sux, daaih meih weic yie a'hneiv, weic hiuv duqv meih hnamv yie. Meih nyei hnyouv longc jiex hnangv, yie weic meih yaac maiv guangc, weic laaix yie nyei zuiz-hniev, meih yaac gengh nyiemc daaih div zieqv yie. Meih duqv jiex baamh gen jiex daaih, weic tengx yie teix zuiz, njoux yie baamh mienh, bun mienh dorh mingh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx siou zuiz ndiev mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc weic meih hnamv. Meih njiec naaiv baamh gen, meih njiec naaiv baamh gen jiex daaih, weic tengx yie teix zuiz baamh mienh, bun mienh dorh mingh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx siou zuiz ndiev mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc weic meih hnamv yie. Mienh muoz, Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic weic mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh ganh paaiv ninh nduqc Dorn se Ziouv Yesu Giduc. Meih ziouc njiec naaiv baamh gen njiec daaih weic tengx yie teix zuiz, njoux yie baamh mienh, bun mienh dorh mingh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx siou zuiz ndiev mienh mborqv, bun mienh dorh mingh ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz aac, tov mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv longx weic mbuo nyei maengc, bun mbuo hnangv a'jang dingh nzung nor, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en liuz mbuo oix ziangh weic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo yietc zungv hungx jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, hungx jienv Ziouv Yesu Giduc mingh, hungx jienv tin-dorngh mingh. Aamen nyei fai? Aamen. Aamen oc. Aamen. Mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh oc, mienh muoz. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungx mingh wuov ndaangc. La'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc tiuv taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc aav loh nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv tiuv, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mienh muoz, hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Mv gunv mbuo yiem ih jaax hnoi maaih ziex nyungc nyei baeng jienv mbuo, maaih ziex nyungc nyei nduov mbuo leih dorngc jauv, mv baac bun mbuo gunv mangc jienv ziepc nzaangc jaax, mangc jienv Ziouv Yesu Giduc mingh, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Oix zuqc guangc nzengc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aav louc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, se yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo cingx haih hungx mingh wuov ndaangc. La'kuqv nzengc jiex daaih nyei jauv, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc aav loh nyau jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv tiuv, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei. Oix zuqc guangc, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc aav loh nyau jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv tiuv, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei. Oix zuqc longc, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Hungx jienv mingh taux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mienh muoz, tov Tin-Hungh tengx mbuo, tipv qaqv mbuo, bun mbuo hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mv gunv yiem naaiv baamh gen maaih baeng mbuo nduov mbuo, yiem ih jaax hnoi yaac maaih naaiv deix baeng daaih oix mbuo, zoux haeqv mbuo gamh nziex, mv baac bun mbuo gunv taux wuonv Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv laengz zingh haic Ziouv dorh jienv mbuo yietc zungv duqv yiem naaiv dienx taaih juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv norm qangx orqc, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx duqv daaih taaih Ging-Sou nyei waac bun mbuo duqv muangx yiem ih hnoi. Nor tov mbuo nzunc nzunc hnyouv orqc, juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun Yietc Sin fin-saeng orqc. Longx hnyouv duqv buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Gengh benx longx haic nyei qangx, weic zuqc norm-norm qangx Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo se benx longx haic nyei. Fin-saeng aac, yaac maaih jaax-zinh jiex. Daaih mv nungx share screen oc, share screen naaiv ninh zinh laaix tiux. Dangh fin-saeng tuix cuotv ndaangc liuz nor, dangh maaih yie tiuv dangh liuz maanc share. Fin-saeng gorngv ndaangc maah. Nor nor yie mv gaengh share. Haiz jangx taux mienh muoz camv gau. Mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv orqc, wuov lauh haic mv duqv taux Laauh deic, Laauh deic nyei mienh muoz yaac jangx taux. Gauh camv se dongh wuov mingh jiex nyei dorngx. Haiz jangx taux mienh muoz yiem Hueic Maiv Kuox nyei jiu-baang, zoux zoux buatc meih mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc nor yaac mbuo duqv ziux cuotv se duqv buatc deix. Dongh naaic haaix zanc buatc taux yaac jangx taux mienh muoz yiem Taiv deic nyei gauh camv, weic zuqc Taiv deic nyei mienh muoz jiu-baang doic yie se duqv mingh gauh jangv deix. Mv gunv mingh mv nzoih lorqc, mv baac dongh mingh taux nyei dorngx wuov yaac jangx taux mienh muoz camv nyei. Dongh yiem Janx-Zei Guoqv caux jienv mangc wuov deix nor, yaac mbuox mbuo gorngv yietc zungv jangx taux meih mbuo camv haic. Yie mbuo i hmuangv nyei maengc yietc nyungc dongh zoux bun yie mbuo maaih orn-lorqc hnyouv haic a'hneiv se dongh duqv cuotv guoqv mingh buangh mienh muoz doic, yaac duqv caux jienv meih mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, duqv caux jienv meih mbuo kauv hoqc fai taan Tin-Hungh nyei doz, taan Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Hnangv naaic, ndo wuov nyei ih ndorm mbuo duqv buangh doic yiem naaiv, yaac benx ndo wuov kuv ziangh hoc bun mbuo. A'hneiv oc, meih mbuo duqv siev jienv ziangh hoc daaih caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Lai Jiem fin-saeng mbuo hmuangv doic dorh mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, maaih nzung mbenc daaih orn mbuo nyei hnyouv, yaac gengh nzueic haic buatc hmuangv doic juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv gengh benx nzueic haic nyei fangx. Ok, laengz zingh oc. Hnangv nor, ok, fai, longx haic. Ih muonz nyei fai ih ndorm, yie kungx gorngv ih muonz weic zuqc tov zuiz oc mienh muoz, yie Meiv Guoqv se yiem benx lungh muonz zanc nor, yie nzunc baav haih gorngv dorngc. Mbuo juangc jienv mangc nyei hoc-dauh se COVID-19, nqamv lunc 2020 nyei hmuangv doic. Yie haiz nzauh haic yaac haiz kuonx hnyouv camv gau, weic zuqc naaiv COVID baengc benx cuotv daaih yiem 2019, 12 hlaax, 2019 wuov, benx cuotv daaih hiaangx taux Meiv Guoqv deic-bung liuz aeqv, jangv mingh taux ndo wuov lungh ndiev. Ih zanc hnangv haaix nor? Ih zanc mv deix hieh baengc mbuo daaih lorz mv duqv haaix nyungc waac gorngv aqv. Mbuo daaih zuotc Janx, ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo heuc coronavirus, 2019 wuov, benx daaih. Liuz soqv nangv se heuc COVID-19. Benx daaih nyei jauv za'gengh nqamv lunc, nqamv dongz ndanc dongz mbuo lungh ndiev mienh. Liuz zoux bun maaih ziex nyungc sic benx cuotv. Ih muonz mbuo oix mangc fai ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc se lengc jeiv nyei gorngv taux COVID-19 hnangv haaix nor zoux lunc hmuangv doic nyei cien, zoux bun lungh ndiev mienh hmuangv doic maaih taux-hauv nyei jauv camv faaux. Ih muonz nyei buoz-hungx dauh se mingh naaic oc. Tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv mbuo nyei buoz-hungx dauh se hnangv haaix nor. Yie dorh mbuo mangc deix waac-naaic weic zuqc waac-naaic tengx mbuo mbenc hnyouv taux mbuo oix juangc jienv taan nyei jauv. Da'yietv joux waac-naaic se mbuo maiv zeiz oix haiz mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh nyei qiex fai? Mbuo zungv oix haiz zeiz nyei haac. Dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh fai mbuo hnamv wuov biauv mienh nyei qiex naaic mbuo oix haiz. Mbuo mingh wuov naaiv zoux gong nzuonx taux biauv, mbuo yaac oix haiz mbuo fu'jueiv nyei qiex, oix haiz mbuo cai-doix nyei qiex. Hnangv naaic, naaiv benx yietc nyungc qiex dongh wuov mbuo oix haiz. Jiex mingh da'nyeic joux waac-naaic tengx mbuo mbenc hnyouv se, mbuo maiv zeiz oix buatc jienv dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov norm hmuangv doic nyei hmien fai? Zeiz nyei, mbuo hnamv haaix dauh naaic, mbuo mv daan oix haiz qiex hnangv, mbuo yaac oix buatc, mbuo yaac oix buangh. Jiex mingh da'faam joux ndau wuov waac-naaic fai ndau wuov waac-corngh bun taux mbuo ganh se, mbuo maiv zeiz oix bun jaaix caux maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh fai, fai mbuo hnamv wuov biauv mienh fai? Se gorngv zeiz nyei nor, mbuo haih bun haaix nyungc? Aav dangh mbuo oix mangc taux maaih ziex dauh ninh mbuo mv duqv zipv hnamv, ninh mbuo mv duqv zipv jaaix nyei jaax-zinh, mv baac ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc? Jiex mingh mbuo aengx mangc taux, mbuo maiv zeiz oix goux longx mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov norm hmuangv doic fai? Se gorngv mbuo hnamv haaix dauh, mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo fu'jueiv naaic, mv zeiz mbuo oix goux longx jiex fai? Zeiz nyei, mbuo oix hnangv nor nyei. Mv baac mbuo dangh mbuo mangc gaax, COVID-19 heuc hmuangv doic yiem zunv, heuc hmuangv doic yiem nzoih, mv dungx, maaih deix dingh maiv dungx mingh zoux gong, yietc ziex nyungc gong-bou dingh nzengc daaih hmuangv doic yiem zunv. Hnangv naaic dongh wuov yiem zunv nyei ziangh hoc ni, ninh mbuo zoux cuotv haaix nyungc sic? Yiem Meiv Guoqv deic-bung benx jienv daaih lauh aqv, duqv yietc hnyangx lengh deix aqv. Meih mbuo yiem ganh norm guoqv lengc jeiv nyei, yiem mbuo Esie deic-bung fai mbuo mba'hnoi cuotv deic-bung, Laauh deic, Taiv deic caux Janx-Zei Guoqv, ih zanc aeqv, kouv hoqc butv taux meih mbuo nyei deic-bung. Ih muonz yie gorngv nyei waac, tov zuiz oc, yie ndau wuov kungx gorngv ih muonz se benx lungh muonz zanc yiem Meiv Guoqv. Ih ndorm mbuo oix juangc jienv taan nyei jauv se benx waac-mbungh, yie oix jaa-ndaangc mbungh meih mbuo. Yie oix jaa-ndaangc mbungh mbuo lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh, dongh duqv haiz yie nyei qiex nyei mienh. Yie oix jaa-ndaangc mbungh meih mbuo, donv mbuo taux gorngv COVID-19 hnangv haaix nor nqamv lunc lungh ndiev nyei jaa-dingh, lungh ndiev nyei hmuangv doic, liuz bun meih mbuo jaa-ndaangc hiuv liuz aeqv, mbungh jienv, mv dungx bun mv deix sic benx cuotv bun meih mbuo. Setv mueiz wuov joux waac-naaic bun fai waac-zaah taux mbuo ganh se, mbuo maiv zeiz oix caux mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh juangc yiem, juangc nyanc, juangc hopv caux juangc maengc fai? Zeiz nyei, mbuo hnamv haaix dauh naaic mbuo zungv oix longc deix ziangh hoc bun gauh camv. COVID hieh baengc maiv daan zoux bun ziex waanc, ziex ziux aqv. Mv zanc nor maiv zeiz waanc aqv, ziex baeqv waanc benx ndau wuov ziex ziux mienh butv cuotv dongh wuov zinh ndaangc mv butv jiex nyei baengc, fai ndau wuov butv daaih maaih ndie ei mv baac ih zanc mv maaih ndie ei. Butv cuotv baengc caux zuqc ndortv maengc hnangv. COVID-19 zoux bun hmuangv doic lunc, za'gengh lunc. Se gorngv meih mbuo nyei hmuangv doic mv gaengh zuqc COVID nyei baengc zoux bun meih mbuo lunc nor, longx haic, zaangv wuonv. Mv baac mv dungx ndau wuov nyei bungx lorz taux naaiv nyungc baengc haih zoux cuotv mv deix sic oc. Aav dangh yie oix dorh mbuo mangc deix taux ninh mbuo zaah daaih nyei jauv. Mienh muoz-doic mangc fangx hnangv nor, COVID-19 fai Meiv Guoqv nyei waac heuc coronavirus, ninh benx ndau wuov nyei mangc maiv buatc nyei yietc nyungc hieh baengc, njangx gan jienv laangh horngc mingh. Ndau wuov nyei saau gan jienv laangh horngc, gan jienv heh horngc mingh. Haaix dauh maiv faix fim, haaix dauh maiv mbungh, ziouc haih buangh aqv. Buangh zuqc daaih mbuo liemh maiv hiuv, weic zuqc mbuo mangc ninh mv buatc. Mv baac ninh buatc mbuo, ninh hiuv mbuo nyei. Ninh lorz mbuo benx doic. Mbuo maiv oix ninh, mv baac ninh oix mbuo, weic mbuo nyei sin maaih nziaamv Maaih wuom liuz aeqv, haih yungz ninh hiaangx faaux. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc mv maaih nziaamv, mv maaih wuom nor, ninh yaac maiv oix lorqc, mbuo mv haih yungz ninh faaux. Ninh haih hiaangx, ninh haih zunx, haih hiaangx faaux se weic mbuo maaih maengc, maaih maengc maaih nziaamv liuz aeqv, benx yietc nyungc haih zoux bun ninh zunx hiaangx faaux. Dorh mbuo zaah mangc deix taux lungh ndiev ninh mbuo zaah daaih naaiv ih hnoi yie kov hoqc zaah daaih buatc taux nyei jauv se ih zanc naaiv a'ndorm yie mangc daaih mv hitv hmuangx nor, hnamv daaih mv deix ndau wuov waac-saauv naaiv ninh zungv tiuv camv haic aqv. Lungh ndiev ih zanc ndau wuov nyei maaih mienh benx cuotv COVID baengc, dongh wuov ninh mbuo zaah cuotv daaih gorngv benx jienv COVID baengc wuov deix, 194 ziux. Ih zanc norm ziangh hoc nor aengx gauh camv faaux naaic aqv. 194 ziux 260 cin 305 laanh naaiv a'ndorm nyei, mv hitv nor tiuv mi'aqv. Liuz aeqv, aengx butv siang-baengc yiem naaiv lungh ndiev ih hnoi nyei, ih hnoi nyei soux mouc, ih hnoi nyei zaah daaih 245,334. Nzuonx seix taux ih zanc dongh wuov COVID hieh baengc zoux bun nzuonx seix fai zorqv maengc wuov deix biei ziux lengh mi'aqv. Biei ziux 164 cin caux 83 laanh. Mv hitv nor aengx gauh camv faaux naaic mi'aqv. Yiem mbuo Esie Deic-Bung, ndau wuov gorngv taux mbuo Esie Deic-Bung, naaic se mba'hnoi cuotv nyei deic-bung, baengc mienh 60 ziux 214 cin. Benx hieh baengc, gorngv dorngc mienh benx siang nyei mienh, dongh wuov siang nyei baengc mienh wuov, ninh mbuo kov hoqc zaah cuotv daaih siang nyei baengc mienh 159 cin, da'heuc duqv zaqc 160 cin aqv. Liuz aeqv, yiem Esie Deic-Bung nzuonx seix COVID hieh baengc zorqv maengc 865 cin, da'heuc duqv zaqc 866 cin aqv. Yiem Europe hnangv mbuo mangc naaiv oc, baengc mienh maaih 50 ziux duqv zipv naaiv COVID hieh baengc. Liuz aeqv, nzuonx seix nyei yietc ziux 125 cin, da'heuc duqv zaqc yietc ziux 126 cin aqv. Yie aengx zaah mangc gauh muonc dien dien Taiv deic nyei. Naaiv se ninh mbuo nyei wuov World Meters, ninh mbuo zaah taux COVID baengc nyei gorn wuov ninh mbuo box cuotv daaih. Taiv deic nyei, yie hnamv daaih mv deix waac-saauv naaiv zungv maiv 100 gouv zuqc, hnangv janx waac gorngv 100% zuqc, maiv zuqc weic zuqc maaih camv haic ninh mbuo mv duqv box, dongh wuov box bun nyei yaac mv maaih nzoih yietc deix lorqc. Dongh wuov daic yiem laangz daic yiem ndiev ndau wuov lengh nyei dorngx, dongh hungh jaa mv gaengh hiuv wuov deix zungv maaih camv gau, mv gaengh duqv funx bieqc. Hnangv naaic, mv deix ndau wuov mbuo mangc mv deix ndau wuov waac-saauv naaiv zungv gauh zoqc zien-zien benx cuotv daaih nyei jauv. Taiv deic ninh mbuo gorngv maaih 481 laanh, fai 482 cin laanh ndau wuov zipv zuqc COVID baengc. Liuz ninh mbuo gorngv siang-baengc se 14 cin, siang-baengc mienh ndau wuov se 14 cin, nzuonx seix aqv 3930. Yie hnamv daaih meih mbuo yiem naaic Taiv deic nor meih mbuo buatc mv norm ndau wuov nyei waac-saauv naaiv zungv mv doix. Naaiv mv baac se yiem wuov janx ndau wuov guoqv zaangc deic-bung ninh mbuo zaah daaih nyei, ih zanc naaiv zungv peux camv haic aqv. Naaiv se gorngv deix dien dongh wuov nduov zaah daaih lungh ndiev nyei jauv-louc bun meih mbuo mangc. Liuz yie dorh mbuo mangc taux COVID-19 mbuo buatc ih hnoi yietc zungv ndortv maengc nyei, gorngv dorngc mingh yietc zungv ndau wuov benx cuotv ndau wuov COVID baengc nyei 194 ziux. Ba'hnyangx 5 hlaax 2020 wuov nduqc biaa ziux hnangv, biaa ziux 284 cin hnangv. Mbuo mangc gaax, yietc hnyangx gu'nyuoz naaiv jaa camv gau. Aav lamh deix ndau wuov nyei 19 ziux, ndau wuov se 18 ziux lengh deix. Yietc hnyangx gu'nyuoz naaiv jaa 18 ziux, mv baac ih zanc corc zeiz mv gaengh ndau wuov, mv gaengh dingc, corc zeiz dorngx dorngx butv jienv yiem ziex norm dorngx. Liuz zoux bun, ih zanc zoux bun hietc ziux 140 cin dauh ndortv maengc mi'aqv. Ba'hnyangx 5 hlaax 2020 wuov, ndortv maengc nyei nduqc 340 cin 800 hietc laanh. Yiem yietc hnyangx gu'nyuoz mangc gaax jaa ndongc haaix camv. jaa liuz buo ziux lengh zuqc ndortv maengc nyei. Hnangv nor, mbuo buatc naaiv COVID nyei qaqv, COVID zoux cuotv nyei sic gengh camv jienv camv jienv faaux aqv. Zoux bun mienh camv hnangv haaix nor? Zoux bun mienh camv ndortv gong, zoux bun maaih deix dangx zinh dangx nyaanh, mv maaih zinh nyaanh yiem daaih, ndo wuov zuqc janx zunc biauv, zunc cuotv biauv, mv maaih nyaanh bun biauv-jaax, mv maaih nyaanh bun biauv-hlaax douh-jaax la'haaix, janx bungx douz daic, bungx wuom daic. Liuz maaih deix zuqc ndo wuov biauv-ziouv zunc cuotv biauv, liuz mv maaih biauv yiem, za'naaic benx guangc guonx yiem wuov ndau laangh horngc. Mienh muoz-doic oix mangc guangc guonx mienh yiem laangh horngc nor, aqc duqv daaih Meiv Guoqv nyei, mv baac meih mbuo bieqc ndo wuov, meih mbuo bieqc Google, bieqc Google mingh lorz mangc Meiv Guoqv deic-bung nyei guangc guonx. Ih zanc gengh camv gau, camv jienv camv jienv camv jienv faaux. Hnangv naaic yiem ganh norm deic-bung nyei yaac maaih nyei lorqc, mv baac ndo wuov Meiv Guoqv deic-bung yaac za'gengh camv jienv faaux. Mbuo hnamv daaih hnangv jaax mv horpc zuqc hnangv nor nor, weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung funx gorngv benx yietc norm ndo wuov nyei maaih zinh nyaanh camv haic nyei deic-bung, benx ndo wuov zinh zoih longx nyei deic-bung, benx guai nyei deic-bung, benx ndo wuov nyei mbienc nyei deic-bung, benx henv benx nernh nyei deic-bung, mv baac benx ndo wuov guangc guonx nyei mienh camv gau. Mv daan mbuo gorngv taux benx Janx hnangv, liemh mbuo mienh yaac maaih benx guangc guonx. Liuz mbuo aengx buatc zoux bun gong-gorn caux guoqv zaangc nyei domh saeng-eix ndortv njiec. Yiem naaiv COVID-19 benx cuotv daaih, mbuo buatc ndo wuov saeng-eix nyei jauv ndortv njiec camv gau, faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec nyei. Maaih deix za'gengh ndortv duqv camv haic, ndortv camv gau, za'gengh ndortv ziex ziux nyei nyaanh. Maaih deix za'naaic mv laengz ziangh aqv, ndo wuov mingh biu jouh daic. Maaih deix zorqv ganh nyei maengc daic, maaih deix hopv diuv nquin daaih mingh zong jaax daic, maaih deix zorqv congx daaih buonv ganh daic hnangv naaic. Gengh maaih ndortv maengc camv yiem norm qangx. Zoux bun mienh hnangv haaix nor hnyouv huaang, zoux bun mienh gamh nziex tiux deic dongx nyei, tiux jiex naaiv tiux jiex wuov nyei, lorz ndie yaac mv haih lorz mv duqv, lorz za'eix yaac lorz mv duqv. Hnangv ih zanc yiem meih mbuo ziex norm guoqv nor, oix longc naaiv ndie-mbungh fai ndie-nqaeqv, oix duqv haic naaiv Pfizer, mv baac maiv haih noic mv duqv. Meiv Guoqv deic-bung nyei hungh jaa fungx cuotv camv gau njiec ziex norm ndo wuov meih mbuo nyei deic-bung, mv baac meih mbuo mv duqv zipv weic hungh jaa maiv za'gengh ei jienv leiz, ei jienv yietc nyeic dorh mv deix ndie mingh bun mienh jomc mienh fai bun baeqc fingx mienh liuz setv mueiz daaih ninh mbuo ganh hlorv jienv longc. Yaac mv daan naaic hnangv, naaiv ndo wuov COVID nyei hieh baengc zoux bun lungh ndiev mienh maaih nzaeng jaax, maaih mborqv jaax, maaih nzorng doic caux mangc piex mienh. Mienh muoz-doic aac, ndo wuov yiem ganh norm deic-bung yie mbuo mv hiuv, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung, meih mbuo buatc ndo wuov janx-baeqc caux janx-jieqv nzaeng jaax nyei jauv duqv ziex baeqv hnyangx naaiv daaih mv haih dingh. Taux ih zanc mv baac daaih ndo wuov baeqc caux jieqv daaih maaih nzorng doic nyei, se mv ndongc wuov zinh ndaangc camv mv baac daaih maaih nyei. Liuz haaix norm mv taux, mv daan benx janx-baeqc caux janx-jieqv hnangv, ih zanc taux ndopv yangh nyei mienh. Ndopv yangh nyei mienh se benx mbuo mba'hnoi cuotv nyei mienh. Weic ninh mbuo gorngv naaiv COVID hieh baengc se yiem kaeqv ziuh ndo wuov cuotv daaih liuz wuov cingx daaih hiaangx gormx lungh ndiev, zoux bun Meiv Guoqv nyei janx gengh qiex jiez haic bun ndo wuov Janx-Kaeqv mv fingx. Liuz nor ninh mbuo buatc mbuo mienh ndopv yaac hnangv Janx-Kaeqv, mba'biei yaac hnangv Janx-Kaeqv, hmien mueic yaac hnangv Janx-Kaeqv, zorng-zuqv yaac hnangv Janx-Kaeqv. Liuz aeqv, ninh mbuo za'naaic mborqv mbuo benx ndo wuov Esie mienh fai benx mba'hnoi cuotv nyei mienh. Liuz aeqv, za'gengh zuqc ninh mbuo zoux doqc zoux cunv camv ih zanc. Maaih ziex dauh mienh gox mienh zuqc ninh mbuo ndo wuov yiem domh jauv mborqv daic, maaih deix mborqv mun, maaih deix mingh gaeng jienv mborqv. Gauh camv aeqv, mienh gox mienh wuov deix wuov ninh mbuo mangc daaih mv haih mborqv, ninh mbuo mv hingh, fai m'sieqv dorn wuov deix wuov. Zuqc liemh zeih ndo wuov maaih zuqc nqemh, zuqc mangc piex nyei jauv, zuqc nzorng nyei jauv benx cuotv camv jienv camv jienv daaih aqv. Yietc zei gorngv camv, yietc zei zoux bun mbuo hnyouv lunc. Mv baac naaiv benx mbungh bun meih mbuo duqv hiuv. Yie mv gorngv, yie mv mbungh nor, meih mbuo yaac maaih camv nyungc dongh wuov meih mbuo mv hiuv fai maaih deix mbuo hiuv yie yaac mv hiuv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaih mienh camv nyei buatc, dongh ih zanc mv kuaaiv fangx meih mbuo buatc naaiv. Meiv Guoqv nyei waac gorngv, only leave home to shop for necessities, work from home and do not travel. Do not meet others, even friends or family. Ninh mbuo maaih naaiv deix buo joux waac mbungh mbuo baeqc fingx mienh. Ninh mbuo gorngv, ndo wuov nyei mv dungx cuotv biauv, yiem biauv cuotv liuz meih za'gengh qiemx zuqc ndo wuov nyei mingh maaiz ga'naaiv fai mingh maaiz nyanc maaiz hopv fai kungx cuotv biauv ei qiemx zuqc hnangv. Se gorngv mv maaih dorngx qiemx zuqc nor, yiem biauv, yiem biauv, mv dungx cuotv biauv. Da'nyeic aeqv, work from home and do not travel. Heuc mbuo zoux gong yiem biauv zoux gong, yiem biauv zoux gong, mv dungx bieqc cuotv, yiem dingc. Naaiv benx hungh jaa ndo wuov mbuox baeqc fingx mienh hnangv nor. Da'faam joux waac ninh mbuo mbuox gorngv, mv dungx mingh buangh ganh dauh, mv gunv benx meih nyei a'nzaauc doic, meih nyei hmuangv doic fai, mv dungx mingh buangh mienh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh mbuo nyei kuv doic fai mbuo nyei hmuangv doic ziangh haaix maaih COVID baengc nyei haih jiex mbuo. Hnangv naaic, hungh jaa maaih waac cuotv daaih mbuox baeqc fingx mienh hnangv nor zoux. Liuz aeqv, zoux bun hnangv haaix nor, zoux bun ndo wuov mienh yiem biauv lauh ndaauv daaih aqv, ninh mbuo butv ndo wuov COVID. Aav lamh deix norm-norm hmuangv doic butv COVID, mv zeiz butv benx COVID nyei baengc, mv baac butv benx nqorngv-famv baengc, butv benx baeng-nzauh, butv benx ndo wuov ga'qiex, butv benx ga'qiex, weic zuqc yiem biauv wuonx lauh daaih za'naaic ndo wuov nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv ninh ganh nyungc, zoux bun ga'qiex baetv cuotv, zoux bun mienh camv ga'qiex beqv, zoux bun ninh mbuo mv maiv noic. Liuz aeqv, maaih dauh baav maaih banh zeic nyei m'sieqv dorn. Gauh camv se yie gorngv taux naaiv se weic zuqc m'sieqv dorn caux fu'jueiv zuqc mborqv, zuqc siouc kouv camv, weic nqox yiem biauv, weic die yiem biauv daaih, liuz aeqv, butv cuotv ndo wuov baeng-nzauh, butv cuotv ga'qiex nyei baengc, butv cuotv hnyouv huaang nyei baengc daaih liuz hnangv haaix nor, dorh fu'jueiv daaih fiu ga'qiex, dorh auv-jueiv daaih fiu ga'qiex, zoux bun auv-jueiv za'gengh kouv, zoux bun ninh mbuo zuqc mun zuqc mborqv camv. Aav dangh yie dorh mbuo mangc deix taux ndo wuov ninh mbuo zaah daaih nyei jauv, bun mbuo mangc. COVID-19 hnangv haaix nor zoux bun sieqv dorn houh saeng, zoux bun i hmuangv, ndo wuov mv gunv ndongc haaix hnamv doic hnangv mbuo mangc kuaaiv fangx nor, ndo wuov nyei juangc jienv hopv ndo wuov kuv haic nyei wuom, mv baac oix zuqc zorqv ga'naaiv buang jienv nzuih, zuei tong mbu'ndongx mingh, meih sorqv meih nyei, yie sorqv yie nyei, m'zing mangc m'zing, buoz-zorng caux nzuih oix zuqc buang jienv mv bun qiex cuotv hor zuqc doix. Naaiv aqv, yietc nyungc ndo wuov nyei nqaeqv zuqc hmuangv doic nyei hnamv, hmuangv doic nyei cien. Aengx bun mbuo mangc norm fangx, COVID nyei baengc zoux cuotv daaih, benx cuotv daaih zoux bun maaih leih auv leih nqox maaih guangc doic camv. Weic haaix diuc? Weic zuqc zuqc mborqv, zuqc mborqv, zuqc ndo wuov benx cuotv nyei sic camv. Mv zeiz zuqc mborqv hnangv, zuqc caa, ndo wuov nyei maaih sic camv faaux liuz aeqv, leih cai leih doic nyei jauv maaih jangv jienv mingh. Mv dauh janx ninh zaah daaih, ninh nyei mbuox heuc Amanda Tubb. Ninh zaah yiem 4 hlaax saeng-luoqc ba'hnyangx, yiem Kaeqv Ziuh, yiem Baqc Ging, ndo wuov nyei hungh jaa, yiem naaiv 2 hlaax 2021 naaiv, ndo wuov nyei ninh mbuo guon ndo wuov nyei Hubei saengv. Ninh mbuo guon Hubei saengv, maaih auv box gorngv taux yiem ninh mbuo guon norm Hubei saengv heuc mienh mv dungx cuotv wuov naaiv, yiem dingc yiem biauv, yiem biauv hnangv. Yiem ninh mbuo box cuotv daaih liuz hnangv haaix nor, box cuotv daaih liuz maaih auv ndo wuov zuqc nqox mborqv camv gau. Ninh mbuo box mbuox hungh jaa duqv hiuv, meih mbuo heuc yie mbuo yiem biauv, yiem biauv, yie mbuo zuqc yie mbuo nyei nqox mborqv yie mbuo, yie mbuo maiv lamh dorngx mingh, mingh haaix yaac maiv haih mingh. Yiem wuov Spain, m'sieqv dorn heuc mingh mbuox hungh jaa gorngv ninh mbuo nyei nqox mborqv ninh mbuo camv faaux 18 gouv. Ndaangc COVID mv gaengh taux wuov maaih nyei mv baac mv camv. Yiem COVID yietv benx cuotv daaih liuz, m'sieqv dorn box mbuox hungh jaa gorngv ninh mbuo nyei nqox mborqv ninh mbuo camv faaux 18 gouv. Liuz yiem Faac Guoqv, Faac Guoqv yaac box gorngv ndo wuov nyei nqox mborqv auv mborqv fu'jueiv camv faaux 30 gouv, mv zeiz 18 gouv, mv zeiz 10 gouv, mv zeiz biaa gouv, mv baac 30 gouv. Liuz aeqv, ndo wuov nyei yiem Italy, m'sieqv dorn yaac zuqc mborqv camv faaux, camv gau ndo wuov nyei box gau, hungh jaa hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo siangx oix zuqc mingh ndo wuov nyei mingh nzou kaeqv biauv daaih bun mv deix m'sieqv dorn mingh lorz dorngx bingx, weic zuqc yiem biauv naaic ninh mbuo nyei nqox daaih hnangv nor zimh mborqv jienv ninh mbuo yiem. Liuz aeqv, hungh jaa siangx oix zuqc mingh lorz kaeqv biauv bun naaiv deix m'sieqv dorn haih maaih dorngx bingx duqv cuotv maengc. Yiem Australia, mborqv auv mborqv nqox nyei jauv gauh camv se ndo wuov m'sieqv dorn caux fu'jueiv zuqc mborqv lorqc. Hungh jaa ndo wuov buatc mborqv jaax nyei jauv camv faaux, maaih sic nyei jauv camv faaux, hungh jaa laengz tengx 91 ziux ndo wuov nyei COVID nyei mienh, dongh wuov benx m'sieqv dorn nyei mienh zuqc nqox mborqv nyei mienh wuov, ninh mbuo zaah daaih gorngv maaih 75 gouv m'sieqv dorn, camv gau, 75 gouv. Naaic 100 dauh naaic maaih 75 dauh mangc gaax, 100 dauh maaih 75 dauh zuqc buangh mv deix sic, gengh nyauv haic orqc. Mbuo mangc naaiv mv zeiz hungh hec. Yiem Malaysia, Malaysia hungh jaa ndo wuov box bun ganh nyei buonv-deic m'sieqv dorn, ninh mbuo mbuox, hungh jaa mbuox ganh nyei buonv-deic m'sieqv dorn taux gorngv, m'nziex m'sieqv dorn la'ngopv henv haic, m'nziex hnangv nor nqox cingx daaih mborqv mv bei. Nor ndo wuov Malaysia nyei hungh jaa hnangv nor mbuox m'sieqv dorn gorngv, maiv dungx la'ngopv caux maiv dungx gorngv waac-baamz taux biauv zong nyei gong. Eix leiz se ndo wuov mv dungx ndo wuov zunc nqox zoux biauv zong nyei gong, gorngv oix mbuox yaac mbuox longx, mv dungx gorngv waac-baamz, mv dungx gorngv waac-ziqv, mv dungx gorngv ndo wuov qiex jiez nyei waac bun nqox, mv cuoqv zuqc nqox qiex jiez. Hnangv naaic se mv zuqc nqox nyei ba'juonh fai mv zuqc nqox nyei zaux-ndiqv. Hungh jaa hnangv nor mbuox m'sieqv dorn ndo wuov, maiv hiuv duqv gorngv za'gengh benx m'sieqv dorn la'ngopv camv daaih zoux bun nqox gauh qiex jiez cingx zuqc mborqv fai. Mv gunv hnangv haaix nor ndo wuov maaih mborqv jaax nyei jauv camv faaux. Liuz dongh zaah taux benx cuotv daaih nyei jauv-louc nyei mienh aengx naaic gorngv yiem Turkey, yiem Turkey caengx sic mienh fai Taiv deic fai Janx-Laauv nyei waac nor heuc ทนายความ, caengx sic nyei mienh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc lawyer, box taux gorngv heuc dongh gorngv yiem biauv, stay at home, stay at home, yiem biauv, yiem biauv mv kang leiz naaiv, zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn zuqc daic camv faaux. Yiem Turkey deic-bung caengx sic nyei mienh dorh sic mingh taux ndiev sic dorngh, mingh gox paaiv sic jien gorngv, meih mbuo, mbuo nyei deic-bung benx cuotv nyei leiz heuc mienh yiem biauv, yiem biauv naaiv, zoux bun maaih auv zuqc daic yiem nqox nyei buoz-ndiev camv faaux. Liuz aeqv, za'gengh lunc gauh lorqc, maaih ndo wuov ziex norm dorngx lunc. Ndo wuov nyei, maaih 18 dauh auv ndortv maengc yiem nqox fai gorngv-waac mienh. Maaih deix se yiem ninh mbuo nyei nqox, maaih deix benx gorngv-waac mienh. Dongh naaiv ninh mbuo box daaih yiem ba'hnyangx 2020 naaiv zungv maaih mienh nzuonx seix camv. Hnangv naaic yiem naaic daaih taux ih zanc nor zuqc mborqv daic nyei mienh zungv gauh camv. Maaih deix m'sieqv dorn maiv lamh dorngx bingx liuz aeqv, ndo wuov hnangv nor gorngv cuotv daaih nyei waac mbuox ninh mbuo fiev gouv nyei mienh, ninh mbuo gorngv, hungh jaa heuc yie mbuo yiem biauv, mv baac biauv benx hiuang hienv jiex nyei dorngx bun yie mbuo. Hnangv naaic hungh jaa heuc yie mbuo yiem biauv, yiem biauv, yiem biauv naaic benx orqv haic nyei dorngx, benx ciouv haic nyei dorngx bun yie mbuo. Nyungc heuc yie mbuo hnangv nor zoux, yiem jienv naaiv ndoqv jienv m'nqorngv bun nqox mborqv taux daic fai? Maaih deix m'sieqv dorn nyiemv jienv hnangv nor gox cuotv daaih. Yie bun mbuo mangc deix fangx. Naaiv ndo wuov Meiv-Guoqv nyei caengx sic mienh, Meiv-Guoqv nyei ndo wuov hungh jaa caengx sic mienh, i hmuangv mborqv jaax, mbuo buatc ndo wuov nqox nyuotv jienv ba'juonh zueiz auv. Liuz aeqv, hungh jaa caengx sic mienh taux daaih mv baac nqox souv jienv gaengh ndaangc nyuotv jienv ba'juonh, oix caux wuov caengx sic nyei mienh caux wuov goux, tov zuiz, goux sic nyei mienh fai ตำรวจ fai Janx-Taiv ndo wuov nyei doix-dekc. Naaiv mbuo mangc deix fangx, mv deix naaiv benx ndo wuov nyei za'gengh benx cuotv daaih nyei fangx. Mv deix m'sieqv dorn naaiv, zuqc ninh mbuo nyei nqox mborqv, ndopv dangx nziaamv siqv nzengc, m'zing omx nzengc, m'zing maengh nzengc, m'zing waaic nzengc. Liuz dorh mingh ndie-sai biauv, liuz mingh taux wuov naaic ninh mbuo oix zuqc aapv mv deix fangx daaih zoux zorng-zengx, mingh domh ndie-dorngh, fai ndau wuov goux sic mienh daaih taux biauv buatc nor, ninh mbuo oix zuqc aapv mv deix fangx daaih benx zorng-zengx, dorh ndau wuov nqox nyei sic mingh gox yiem wuov paaiv sic dorngh. Aengx maaih janx ndau wuov box taux yiem Faah Guoqv, yiem 4 hlaax saeng-6 wuov hnoi wuov, box taux gorngv m'sieqv dorn yiem biauv zuqc nqox mborqv gau maiv lamh dorngx mingh haaix aqv. Mingh haaix yaac mv bun mingh, mingh haaix yaac mv bun mingh. Za'gau nor ninh hnamv cuotv yietc nyungc gorngv ninh oix zuqc mingh zorqv ndie, ninh oix zuqc mingh maaiz ndie, weic zuqc hungh jaa gengh donv jienv mv bun baeqc fingx mienh mingh haaix. Cuotv liuz mingh maaiz ga'naaiv nyanc gaanv jienv mingh gaanv jienv nzuonx, fai meih maaih baengc mingh ndau wuov nyei maaiz ndie nyei hei fai ndie-poux wuov, mingh maaiz ndie. Hnangv naaic mv dauh m'sieqv dorn ninh ziouc ndau wuov nyei bingx jienv mingh mv norm ndie-poux, zanc mbuo buatc fangx naaiv, mingh maaiz ndie. Zien-zien nor ninh buonv-sin daaih mun nyei zuqc ninh nqox mborqv mun nyei daaih oix zuqc nyanc ndie donv. Mv baac mingh taux wuov liuz, ninh haih duqv bangh norm qangx mbuox ndau wuov nyei ndie-poux gorngv, Tov njoux yie nyei maengc. Yie gengh maiv lamh dorngx kaux aqv. Yiem biauv zuqc nyei nqox mborqv gau yie haaix zanc yie ndortv maengc beiv mv hiuv. Ninh bangh mv norm qangx duqv mingh taux wuov ndie-poux mingh gox, mingh mbuox janx liuz ninh mbuo hiuv liuz ninh mbuo cingx tong fienx mbuox ndau wuov hungh jaa. Aengx mbuo mangc mv kuaaiv fangx yiem Zaaix Bung. Zaaix Bung mv deix i hmuangv mbuo mangc naaiv ndaangc naaic buatc longx gauh oc. Ndau wuov hmuangv doic hnamv doic, ndau wuov nyei nqox hlorpv dauh fu'jueiv, auv hlorpv dauh fu'jueiv. Ninh nyei nqox nyei mbuox heuc Robert Needham. Ninh duqv 42 hnyangx. Mbuo hiuv nyei fai, dongh zanc hnamv haic nyei mv kuaaiv fangx naaiv, ninh buonv daic ninh nyei auv. Ninh buonv daic ninh nyei auv liuz aeqv, ninh auv nyei mbuox heuc Kelly. Mv daan naaic hnangv, ninh aengx buonv daic ninh nyei i dauh sieqv, maaih dauh heuc Ava, maaih dauh heuc Lexi, yiem wuov Ang^gitc Deic-Bung. COVID hieh baengc zoux bun hmuangv doic lunc, zoux bun hmuangv doic benx cuotv ziex nyungc mv nzang nyei sic daaih. Mbuo ganh hnamv haic nyei hmuangv doic, mv maaih haaix nyungc za'eix cuotv aqv. Dorh mbuo wuonx wuonx gau butv ndin daaih, zorqv hmuangv doic buonv daic nzengc. Yiem mbiaauc bung wuov kuaaiv fangx, goux sic nyei hungh jaa zaah taux i dauh fu'jueiv zuqc diex longc nzuqc nzopv daic yiem zanc norm biauv naaiv. Zanc meih mbuo buatc ninh mbuo zorqv hlang laatc jienv ga'nyiec mv bun mienh bieqc naaiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, meih mbuo mangc dongh Zaaix Bung, mv dauh janx ninh mbuox heuc Calvin. Zaaix Bung mv dauh janx naaiv ninh zoux gong yiem yietc norm hei, ninh mbuo goux hei nyei mienh se eix leiz se haaix dauh bieqc gaengh nor, oix zuqc dangh jienv buang hmien fai buang nzuih buang buoz-zorng nyei ndie, cingx daaih haih bieqc duqv weic maiv oix dorh ndau wuov baengc bieqc daaih nyiex ganh dauh fai haih hoic zuqc ganh dauh. Janx cingv ninh, ninh nyei gong daaih yiem wuov gaengh ndaangc zuov naaic gaengh, mangc ndau wuov bieqc cuotv nyei mienh, mbuox ninh mbuo oix zuqc dangh jienv buang buoz-zorng buang nzuih nyei ndie. Liuz maaih i siec maac ninh mbuo ndau wuov mingh yietc norm hei nor, mv dauh janx Zaaix Bung naaiv Calvin naaiv ninh zoux gong yiem wuov, ninh gorngv mbuox m'deix i siec maac naaic benx janx-jieqv, ninh mbuo lomh nzoih janx-jieqv yiem ndau wuov nyei Michigan, ndau wuov saengv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuox m'deix i siec maac, meih mbuo oix zuqc dangh jienv buang nzuih fai buang hmien ndie cingx daaih haih bieqc duqv. Naaiv benx hei nyei leiz. Liuz aeqv, m'deix i siec maac qiex jiez nqemh ninh, mv bun ninh mbuo bieqc, yaac oix aapv ninh mbuo dangh jienv buang ndie buang hmien nyei ga'naaiv. Ninh mbuo qiex jiez daaih nzuonx mingh mbuox ninh mbuo nyei muoz-doic mbiaauc bung wuov deix i dauh, maaih dauh 42 hnyangx, maaih dauh 23 hnyangx. Mv deix maaih dauh 42 caux 23 hnyangx naaiv, mv deix i dauh lov, haiz mv deix i siec maac mbuox ninh mbuo, taux ninh mbuo mv buangv hnyouv, mv dauh janx heuc ninh mbuo buang nzuih, qiemx zuqc buang nzuih nyei ndie cingx daaih haih bun bieqc wuov hei. Liuz aeqv, qiex jiez daaih mingh taux wuov haav hei mingh zorqv dongh mv dauh ndau wuov dangh jienv muoz-ziux naaiv, yiem Zaaix Bung 43 hnyangx naaiv, ninh maaih nduoh dauh fu'jueiv, zorqv ninh mborqv daic mingh. Zorqv ninh mborqv daic mingh, ninh zoux haaix nyungc dorngx? Ninh mv zoux haaix nyungc dorngx. Ninh ei ninh nyei gong zoux, kungx mbuox wuov deix i siec maac oix zuqc dangh jienv buang hmien nyei ndie hnangv. Liuz cuoqv ninh mbuo qiex jiez nzuonx mingh mbuox ninh mbuo nyei doic daaih, mingh taux mingh zorqv mv dauh lov mborqv daic mingh. Meiv Guoqv zaah taux ndo wuov nqorngv-famv, benx nqorngv-famv nyei baengc fai baeng-nzauh nyei baengc. Ninh mbuo zaah cuotv daaih, ninh mbuo gorngv COVID-19 nyei jauv-louc zoux bun cai-doix caux fu'jueiv maaih hiuang hienv nyei sic camv faaux. Ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo aengx gorngv hmuangv doic hiuang hienv nyei sic haih zoux bun benx cuotv baeng-ngaix, baeng-nzauh, hnyouv huaang caux suang-ndiev nyei sic, caux nitv zuqc camv nyungc maiv benx nyei ga'naaiv hnangv diuv hnangv in fai กัญชา fai maaih ziex nyungc. Naaiv ninh mbuo zaah daaih gorngv nyei jauv za'gengh zien. Maiv ndo wuov gorngv daaih haiz maiv benx muangx lorqc. Weic haaix diuc ninh mbuo zaah taux gorngv ndo wuov nyei weic suang-ndiev nyei jauv zoux bun i hmuangv maaih sic? Weic se gorngv nqox mv mingh zoux gong, hnoi-hnoi yiem biauv daaih, pou-tong m'jangc dorn nyanc hopv nyei jauv ninh daaih caux m'sieqv dorn mv fih hnangv. Ndo wuov nyei mbuo buatc dongh wuov mbuo yungz jiex ga'daic nyei mienh mbuo hiuv nyei fai toux. Mbuo zorqv ndo wuov nyei yietc dauh ndo wuov nyei toux gouv caux yietc dauh toux nyeiz daaih dapv yietc norm longh nor, mbuo buatc ninh mbuo ndo wuov zoux cuotv nyei sic aqv. Liuz maaih deix m'jangc dorn naaic hnangv nor, maaih deix m'jangc dorn naaic hnangv toux fai hnangv ga'daic nor, zoux bun ndo wuov ninh mbuo nyei auv zipv mv duqv, zoux bun ninh mbuo nyei gorngv waac mienh zipv mv duqv. Liuz aeqv, ninh mbuo qiex jiez daaih aqv, ndo wuov nyei maaih fih nzaeng, fih nzaeng nyei jauv zoux bun maaih qiex jiez, qiex jiez liuz aeqv, mborqv jaax, mborqv jaax maaih daic jaax, buonv jaax. Weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih congx camv haic. Yietc laanh mienh haih maaiz duqv ziex baengx congx. Liuz nor, yietv maaih dorngx nzaeng jaax daaih, mienh daaih dorh congx daaih, ndo wuov nyei fiu ga'qiex gauh siepv jiex ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung. Yietv dorh mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac, jiez gorn nyei waac ndaauv nyei, mangc taux ndo wuov zuqc mbungh nyei jauv benx cuotv nyei jauv. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou taux COVID benx cuotv daaih. Nza'heix mienh muoz doic maiv hiuv, yie gorngv nyei waac naaiv yie mv zeiz la'guaih gorngv. Yie gorngv nyei waac naaiv maaih yietv maaih nyeic nyei yaac maaih zaah daaih nyei jauv dengv jienv yie gorngv nyei waac. Se gorngv mv zien nor mbuo yaac mv oix la'guaih gorngv daaih bun mienh muangx. Mv baac yie gorngv cuotv daaih liuz yie yaac mbuox mbuo taux gorngv za'gengh maaih, liuz yie zungv bun fangx meih mbuo mangc, aengx bun ninh mbuo zaah cuotv daaih nyei jauv-louc bun mbuo mangc. Liuz mbuo oix zuqc ging hnyouv aqv. Yietc nyungc yie oix bun mbuo jangx taux weic zuqc gorngv taux ndo wuov hmuangv doic nyei jauv, se maaih Ging-Sou duqv yiem ziex norm dorngx njaaux mbuo yaac donv mbuo yaac fingv mbuo taux hmuangv doic nor, yie dorh mbuo mangc deix taux Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'3 zaang 18 mingh taux 21, dongh mienh muoz doic duqv haiz jiex yaac duqv doqc jiex camv. Mv baac yie dorh mv deix Ging-Sou daaih ndo wuov mbungh mbuo fai tengx mbuo ndo wuov jangx taux hmuangv doic ndongc haaix maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, hmuangv doic oix zuqc maaih jaax-zinh bun mbuo. Nyungc-nyungc COVID baengc haih nqamv dongz haih nqamv waaic duqv, mv baac tov mienh muoz mv dungx bun COVID baengc nqamv lunc meih mbuo nyei hmuangv doic, nqamv lunc meih mbuo nyei sienx fim. COVID baengc naaiv benx yietc nyungc nqamv lungh ndiev mienh fingv daaih gorngv, maiv maaih haaix dauh ndie-sai ndongc haaix guai haih dangv duqv nyungc-nyungc hieh baengc wuonh baengc. Maiv maaih haaix dauh gauh guai, gauh hiuv jiex, gauh maaih qaqv jiex, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Lungh ndiev nyei mienh haih noic duqv COVID nyei baengc sienc njiec, hnanx njiec, daic zutc nor, mienh muoz doic hiuv nyei fai? Oix zuqc norm-norm guoqv nyei hungh jaa, norm-norm guoqv nyei baeqc fingx gueic njiec lorz Tin-Hungh. Yie mbuox mbuo, yie gaamv duqv gorngv joux waac. Haaix dauh haiz liuz ndo wuov nyei hnamv daaih maaih deix ninh mbuo zipv mv duqv, mv baac yie gaamv duqv gorngv joux waac. COVID nyei baengc haih zutc ih zanc, haih hnanx njiec ih zanc, mienh lungh ndiev mienh maanh oix zuqc lorz Tin-Hungh hnangv. Ih zanc hungh jaa lorz duqv ndie-mbung ndie-nqaeqv hnangv, maiv haih ndo wuov zorc duqv COVID nyei baengc, maiv haih. Mbuo mangc gaax, mv kang ziangx liuz aengx cuotv wuov kang, mv kang ziangx aengx cuotv wuov kang, mv kang ziangx aengx cuotv wuov kang. Ih zanc cuotv ndo wuov siang-kang ninh mbuo heuc Delta variant. Naaiv aengx benx ndo wuov nyei da'nyeic caax COVID nyei baengc. Yietc caax jiex liuz yietc caax cuotv, yietc caax jiex liuz yietc caax cuotv. Lungh ndiev nyei mienh mbuo mv zeiz gueic njiec lorz Tin-Hungh nor, baamh gen baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih ndie-jaiv. Mbuo haaix zanc mbuo mbenc cuotv nyungc baav ndie-mbungh ndie-nqaeqv, mv baac maiv maaih haaix dauh maaih ndie-jaiv. Ndie-jaiv naaic oix zuqc yiem Tin-Hungh hnangv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh hatc njiec ninh ziouc muangx. Yesu gorngv cuotv nyei waac, Saadaan haiz Saadaan oix zuqc gueic njiec muangx. Nyungc-nyungc baengc yiem seix zaangc yiem baamh gen naaiv, se gorngv Tin-Hungh hatc, Tin-Hungh donv, Tin-Hungh siou, Tin-Hungh bun zutc nor ninh zutc njiec. Mv zeiz nor ninh maiv haih zutc njiec. Dorh mbuo mangc taux Ging-Sou liuz bun mbuo jangx taux mv deix biei yiemc, biei yiemc Ging-Sou mbuo doqc jiex nyei, mv baac yie aengx caux mbuo nzamc juangc jienv mangc, mbuo nzamc zuonc oc. Ko^lo^si da'3 zaang 19 yiemc gorngv, Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Yietc nyungc bun mbuo, wuov, yie jiex daaih wuov louc taan taux nyei oc, yiem hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv louc taan taux nyei. Yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo zuqc COVID wuonx jienv nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn oix zuqc hoqc mbuoqc ganh nyei nqox. Maaih deix suonc hnyouv yiem ganh nyei nqox gu'nyuoz. Maaih, meih mbuo juangc jienv yiem ndo wuov zinh nyaanh nyei jauv hnamv daaih ndo wuov zoqc njiec aqv, weic zuqc mbuo mv haih duqv cuotv mingh zornc zinh zornc nyaanh, mv haih cuotv mingh zoux saeng-eix. Mbuo ganh nyei saeng-eix yaac ndo wuov mienh mv daaih lorz mbuo, mienh mv daaih tengx mbuo ndo wuov nyei jangv mbuo nyei saeng-eix mingh, mbuo nyei zinh zoih haih zoqc njiec. M'sieqv dorn ndortv hnyouv camv nyei se gorngv yiem hmuangv doic gu'nyuoz zinh nyaanh nyei jauv zoqc njiec, zinh nyaanh mv gaux longc, zinh nyaanh zietc nor, zoux bun ziex dauh auv bueix mv njormh, gengh kouv weic zuqc m'sieqv dorn guaax hnyouv taux hmuangv doic. Guaax hnyouv taux hmuangv doic, qiemx longc, qiemx nyanc, qiemx hopv, qiemx yiem nyei dorngx dauh. Maaih dorngx haih zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo ndo wuov nzauh, zoux bun mbuo nzauh heix daaih mv baac jangx jienv oc, ndo wuov nyei gorngv duqv nyei mv baac mv dungx ba'laqc ngopv camv. Se gorngv ba'laqc ngopv camv nor, mbuo ngopv nyei qiex naaiv ninh benx ndo wuov mv zeiz kuh muangx nyei qiex. Ngopv nyei qiex naaic ninh cui mienh qiex jiez. Ngopv nyei qiex naaic zoux bun ganh dauh siouc mv duqv, zoux bun ganh dauh nyunc mv duqv. Ngopv camv nyei mienh haih zoux bun ndo wuov yiem mbuo ga'hlen nyei mienh naaic ninh haih nyienz ga'qiex mv cuotv, haih ndo wuov haih nyienz ga'qiex mv jienv, haih biux ninh nyei ga'qiex cuotv bun mbuo hnangv naaic. Oix mbuox gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc ndo wuov hoqc zanv deix ganh caux ndo wuov hoqc mbuoqc nqox yiem dongh wuov horpc nyei qangx. Se gorngv nqox yiem nyei maengc, nqox zoux nyei sic, nqox dingc daaih nyei jauv horpc nyei nor, mbuo benx auv nyei mienh mbuo oix zuqc ndo wuov taaih yaac maaih mbuoqc nqox. 19 yiemc, zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Zoux nqox nyei mienh, mbuo oix zuqc hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix, hinc hnamv bun mbuo nyei hmuangv doic yiem mv norm qangx aqv. Jiex daaih wuov meih mbuo oix zuqc mingh zoux gong, lungh ndorm nziouv nziouv nyei mingh yaac hitv deix hmuangx nzengc cingx daaih taux. Ih zanc COVID ndo wuov zoux bun mbuo oix zuqc yiem njiec, yiem biauv, yiem biauv, weic tengx bun mv deix baengc haih hmuangx njiec. Oix zuqc hinc hnamv aqv. Mv norm ziangh hoc hinc hnamv bun ganh nyei auv juangc jienv yiem. Mbuo mv mingh wuov naaiv zoux gong, yiem biauv nyei gong-bou maaih camv nyungc nyei, mbuo oix zuqc buatc, mbuo oix zuqc ging hnyouv, mbuo oix zuqc tengx jienv liuc leiz. Mv dungx ndo wuov nyei copv jienv ba'zaux yiem, kungx mangc TV, kungx ndo wuov longc mbuo nyei phone, kungx mangc Facebook caux doic jiu tong hnangv, mv baac liuc leiz deix hmuangv doic nyei gong-bou, yaac mv dungx zoux doqc ninh mbuo. Ging-Sou laanh jienv donv jienv bun mbuo. Yie hnamv jienv gorngv meih mbuo yiem Esie Deic-Bung nyei jiu-baang mienh, meih COVID oix butv mbuo ndongc haaix lauh, hungh jaa oix maaih leiz laanh jienv bun meih mbuo yiem biauv mv dungx mingh wuov naaiv ndongc haaix lauh mv hiuv. Dongh yiem biauv nyei ziangh hoc mv dungx butv cuotv ndo wuov COVID nyei ga'qiex fai baeng-nzauh fai hnyouv huaang baengc, fai ndo wuov bun meih mbuo haih zoux doqc meih mbuo nyei auv, zoux doqc meih mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv tin-jang mbuo buatc maaih ziex baeqv dauh ziex cin dauh ninh mbuo duqv zoux cuotv waaic nyei sic nor. 20 yiemc, fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv deix waac tov donv taux fu'jueiv. Nziex meih mbuo mv haih duqv mingh doqc sou, ndo wuov horqc dorngh guon nzengc, meih mbuo zuqc yiem biauv. Yiem biauv nyei ziangh hoc oix zuqc muangx diex maac, tengx deix diex maac zoux biauv nyei gong-bou, liuc leiz deix biauv nyei gong-bou, ganh nyei lui-houx la'hlopv, ndo wuov liuc leiz sung nzox, se gorngv haih nzox nor nzox, gorngv maiv haih nzox se bun domh mienh nzox, nzox daaih mbuo tengx jienv laangc, laangc liuz aengx siou jiex. Yiem biauv mv dungx zoux biauv ba'laqc forqv. Domh mienh paaiv mbuo zoux nyei buonc gong oix zuqc zoux m'normh heng nyei muangx domh mienh diex maac nyei waac, mv dungx caux ninh mbuo nzaeng nzuih henv. Mbuo nzaeng nzuih henv zoux bun domh mienh yaac hniev hnyouv, zoux bun ninh mbuo yaac ndortv hnyouv. Se gorngv mbuo muangx domh mienh nyei waac, Tin-Hungh yaac muangx mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh yaac a'hneiv. Zien-zien Yesu hnamv haic fu'jueiv, dongh ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc wuov, ninh gengh hnamv haic fu'jueiv. Buatc fu'jueiv yiem haaix, ninh mingh caux fu'jueiv gorngv waac jiu tong. Maaih qangx sai-gorx mbuo laanh jienv bun fu'jueiv daaih buang ninh, ninh zungv gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mv dungx laanh. Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, yie hnamv ninh mbuo, yie oix buang waac ninh mbuo. Naaiv Yesu hnamv fu'jueiv hnangv domh mienh diex maac hnamv meih mbuo fu'jueiv nor, meih mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oix zuqc muangx domh mienh diex maac nyei waac. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, Ging-Sou laengz jienv gorngv bun meih mbuo maaih siouc nyuonh ndaauv, bun meih mbuo ziangh duqv ndaauv yiem mv norm baamh gen. Se eix leiz se maaih sic maaih baengc maaih ziex nyungc daaih haih hoic mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh borqv jienv mbuo nyei maengc bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv nor maah. Liuz 24, gorngv dorngc 21 yiemc, zoux diex nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Mbuo benx diex benx maac nyei mienh, mv dungx cuoqv mbuo nyei fu'jueiv. Yiem mv norm qangx naaiv mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, juangc jienv fu-sux. Zinh ndaangc maaih qangx meih mbuo kungx mingh lorz gong zoux, lorz gong zoux, lorz gong zoux mingh wuov naaiv hnangv, mv duqv juangc jienv fu-sux. Ih zanc hmuangv doic juangc jienv yiem aqv. Lorz qangx juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, lorz qangx juangc jienv doqc Ging-Sou, lorz qangx juangc jienv daux gaux, hinc hnamv bun doic. Dongh haaix nyungc wuov domh mienh oix njaaux fu'jueiv wuov, mv norm qangx naaiv mbuo yiem zunv aqv, bangc naaiv njaaux aqv. Haaix nyungc longx nyei mbuo oix zoux oix hinc bun mbuo nyei hmuangv doic wuov, ih zanc mbuo yiem zunv aqv, bangc naaiv zoux aqv. Deix hnoi ndo wuov COVID heng jienv njiec, heng jienv njiec, meih mbuo aengx cuotv mingh diex mingh ganh bung, maac mingh ganh bung fai diex maac mingh ganh bung, fu'jueiv mingh ganh bung, mbuo zungv nangc maaih qangx buangh doic. Ih zanc benx kuv qangx bun mbuo hmuangv doic duqv yiem zunv, zoux kuv sic, zoux kuv sic weic doic. Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 17 mingh taux 18 yiemc, hnangv nor ndo wuov mbuox mbuo, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix fai-fiuv sic. Meih mbuo buatc yie gorngv COVID, Ging-Sou mv gorngv taux COVID, naaiv yie ganh jaa daaih oc. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix fai-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. 18 yiemc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei, ih zanc COVID benx cuotv daaih mbuo mangc mv buatc ninh, ninh mangc duqv buatc mbuo nyei. Liuz aeqv, ndo wuov, yie Ging-Sou gorngv fai-fiuv nyei sic weic haaix diuc? Weic zuqc nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv benx fai-fiuv sic. Haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux? Yietc nyungc yaac mv maaih. Se gorngv koiv-siqv, Tin-Hungh heuc koiv ndongc wuov hlo, koiv aac, mbaaix daaih, dingh njiec benx i maengx, dingh jienv mv dungx ndo wuov nyei liouc njiec, wuom mv dungx gapv doic, bun ninh jauv mbaaix daaih bun ndo wuov yie nyei baeqc fingx mienh haih yangh gan ndo wuov mbu'ndongx jiex. Wuom-laangc oix zuqc dingh njiec muangx, domh koiv oix zuqc dingh jienv muangx Tin-Hungh paaiv nyei waac. Maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux? Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Daic mingh nyei mienh, Tin-Hungh heuc nangh, ninh zungv nangh daaih. Maaih deix daic mingh ziex hlaax nyieqc nyei, mbuo mangc yiem ndo wuov E^se^ken, yiem ziex norm dorngx ndo wuov nyei kungx zengc deix nqorngv-korqv, camv gau mbungv ndui-ndui nyei. Tin-Hungh heuc nangh daaih, heuc mbungh nqaai nangh daaih. Mbungh nqaai zungv meih daux yie, yie daux meih, liemh zeih cuotv jaan daaih borqv jienv ndo wuov nyei buang jienv orv, ndo wuov nyei Tin-Hungh heuc maaih maengc cuotv daaih, maengc ziouc cuotv daaih. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Weic hnangv nor Ging-Sou cingx gorngv nyungc-nyungc sic benx cuotv yiem baamh gen naaiv benx faix-fiuv nyei bun Tin-Hungh, bun mbuo baamh mienh hnangv haaix nor maiv zeiz faix-fiuv nyei sic, benx hlo haic nyei sic, benx daic maengc nyei qangx aqv. Lungh ndiev mienh dauh dauh gamh nziex nzengc, ih zanc lorz dorngx bingx gamh nziex nzengc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, naaiv bun yie faix-fiuv nyei hnangv. Tin-Hungh oix siou oix mietc haaix zanc duqv. Mv baac weic haaix diuc? Mienh muoz-doic, mangc lungh ndiev ih jaax hnoi mienh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc ninh mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, mingh lorz nyungc, mingh lorz nyungc. Ninh mbuo henv nyei ziangh hoc mingh zunc zinh zunc nyaanh, mingh zunc ninh mbuo saeng-eix zoux ziex nyungc, buoqc zaangc ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh mun hnyouv gau mbuo baamh mienh. Aeqv, mbuo baamh mienh horpc zuqc buoqc zaangc dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo mv buoqc zaangc ninh, mbuo mingh buoqc zaangc dongh ninh zeix daaih nyei ziex nyungc. Liuz aeqv, mingh zimh lorz ziex nyungc yiem baamh gen. Hnangv haaix nor zuiz butv hiaangx norm lungh ndiev. Liuz COVID benx cuotv daaih naaiv benx yietc nyungc seix mangc gaax baamh mienh nyei qaqv yiem haaix, baamh mienh nyei banh zeic yiem haaix, baamh mienh mingh tiux deic dongz nyei, mingh naaiv lorz nyungc, mingh wuov lorz nyungc, maiv haih lorz mv duqv ndie-jaiv. Mv baac baamh mienh camv gau, mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv lorz Tin-Hungh. Kungx mingh lorz diex nyungc za'eix hnangv, mv lorz Tin-Hungh. Hnangv nor, mienh muoz-doic hnamv oc. Se gorngv Tin-Hungh oix bun COVID baengc butv gauh camv, gauh hiaangx, gauh siepv, aengx cuotv ganh nyungc variants, ndo wuov nyei, cuotv daaih bun dongh wuov ih zanc mbenc nyei ndie-gaeqv naaic yietc nyungc zungv tengx mv duqv, jaiv mv duqv. Tin-Hungh haih zoux nyei. Fai Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh ndo wuov nyei, dongh mv deix baengc benx cuotv daaih naaiv zoux bun mbuo nyormv aqv, zoux bun mbuo nyiemc suei aqv, mbuo gueic njiec lorz Tin-Hungh, yietc zungv lungh ndiev mienh gueic njiec lorz Tin-Hungh nor, yie sienx gorngv COVID baengc oix nzengc, oix daic siepv-siepv nyei. Mv baac mbuo mangc gaax lungh ndiev mienh hnangv nor zoux nyei fai? Lungh ndiev mienh zungv hnangv nor zoux. Gorngv camv daaih ndo wuov zoux bun mbuo haiz hnyouv mv henh. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv, mv maaih yietc nyungc ih zanc norm ziangh hoc gauh jaaix jiex mbuo nyei sienx fim. Da'yietv, mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh naaiv jaaix jiex bun mbuo. Da'nyeic daaih, mbuo nyei cien, mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei hmuangv doic wuov oix zuqc benx jaaix aqv. Mv dungx bun COVID baengc zoux bun mbuo tiux deic dongz, zoux bun mbuo butv ziex nyungc mv nzang nyei jauv daaih zoux hoic mbuo ganh nyei hmuangv doic, dorh fu'jueiv daaih fiu ga'qiex. Ko^lo^si da'3 zaang 13 mingh taux 14 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Ih zanc mbuo haih jomc, mbuo haih kouv, haih juangc jienv yiem nziex nyanc hopv nyei jauv, mv haih hnangv zinh ndaangc aqv. Zinh ndaangc mbuo oix nyanc hnyungv yaac duqv, oix mingh haaix maaiz hnyungv nyanc yaac duqv. Ih zanc norm nziex mbuo zuqc zanv deix. Ih zanc nor maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo nyanc guenx ga'naaiv mbuo mv haih duqv nyanc, mbuo zuqc zanv deix. Laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh caux laanh maaih sic, oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic hnamv mienh nyei hnyouv, bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Mienh muoz-doic aac, COVID-19 nqamv lunc lungh ndiev, mv baac mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih ceix bun mbuo nyei hnyouv nyiemz faaux. Mbuo maiv maaih yietc nyungc gauh jaaix jiex mbuo nyei hmuangv doic. Yie oix mbuox mbuo gorngv, yiem lungh ndiev, hnangv meih mbuo haiz yie gorngv jiex daaih nyei, haaix nyungc naaic benx jaaix jiex bun mbuo? Jaaix jiex bun mbuo naaic dongh wuov jiem yaac maaiz mv duqv, nyaanh yaac maaiz mv duqv, la'bieiv-jaaix jaaix haic nyei yaac dorh mingh tiuv dorh mingh yienc mv duqv wuov, naaic nyungc benx jaaix jiex. Aeqv, m'deix naaic haaix nyungc? M'deix naaic benx mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei lui-houx loz mbuo mingh tiuv siang, mbuo nyei cie loz mbuo mingh tiuv siang, mbuo nyei biauv loz mbuo haih caeqv waaic mingh ganh gomv siang fai mingh maaiz ganh norm siang-biauv duqv nyei. Mv baac mbuo nyei hmuangv doic mv zeiz hnangv nor, mv zeiz benx ga'naaiv longc. Mbuo mv haih dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh yienc haaix nyungc. Ih zanc COVID oix benx cuotv ndongc haaix hniev yaac baac, taux meih mbuo nyei laangz, taux meih mbuo nyei mungv, taux meih mbuo nyei saengv yaac baac, zaangv wuonv meih mbuo nyei sienx fim, zaangv wuonv meih mbuo nyei hmuangv doic. Bungx laangc Tin-Hungh, Fi^lipv^poi da'4 zaang da'6 taux da'7 yiemc. Mv deix i yiemc Ging-Sou yie sienx gorngv meih mbuo yaac jangx duqv, maaih deix mbuo zungv buih liuz aqv, meih mbuo zungv hiuv duqv longx gau. Yie yietv gorngv taux hnangv mbuo zungv haih ndo wuov gorngv duqv cuotv nyei, mv baac yie dorh mbuo jangx jienv mangc taux Tin-Hungh oix mbuo bungx laangc ninh. Mbuo nyei sienx fim, mienh nyei sienx fim naaic zien fai jaav, yiem deix ninh buangh sic nyei ziangh hoc. Zuov taux wuov dauh mienh ninh buangh sic nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc aqv, ninh nyei sienx fim yiem haaix. Dongh ninh henv maaih nyanc maaih hopv maaih zinh nyaanh, ninh maaih ndaatv ndaix nyei ziangh hoc wuov, Nzunc naaic ninh gorngv ninh maaih sienx fim camv haic, ninh sienx fim wuonv haic, ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh ndau wuov benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh benx ndau wuov doqc Ging-Sou nyei mienh, hnamv Ging-Sou nyei mienh, gorngv duqv nyei longx haic, mv baac zuov taux ninh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc mangc gaax ninh nyei sienx fim yiem haaix. Ninh hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei zien leiz daaih bun jaiv fai bun paaiv ninh nyei sic, mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh sienx fim yiem haaix aqv. Hnangv naaic, Fi^lipv^poi Ging-Sou da'feix zaang da'luoqc caux da'cietv yiemc hnangv nor mbuox mbuo, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Ih zanc nor mbuo weic COVID camv, guaax hnyouv camv gau. Mv baac tov jangx jienv oc. Fi^lipv^poi Ging-Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc caux da'cietv yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc oix beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tov bun meih mbuo jangx yiemc Ging-Sou. Meih mbuo haih buangh zuqc COVID baengc fai COVID haih zoux bun mbuo ndau wuov nyei saeng-eix ndortv njiec fai zoux bun meih mbuo nyei zinh nyaanh zoqc njiec fai zoux bun meih nziex dauh baav mienh haih buangh zuqc ndau wuov nyei dangh donx aqv, za'gengh maiv maaih nyanc maiv maaih hopv aqv. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv, dongh nitv fatv ninh nyei mienh, dongh zimh lorz ninh nyei mienh, ninh mv bungx ndortv, ninh mv bungx lorz haaix dauh. Hnangv naaic mbuo bungx hnyouv bungx laangc mbuo nyei Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac hnangv nor laengz ziangx bun jienv mbuo. Mv dungx bun naaiv baamh gen nyei baengc, baamh gen nyei sic zoux lunc zoux waaic mbuo nyei hnyouv. Ndaangc yie oix setv, yie dorh mbuo mangc i yiemc Ging-Sou liuz mbuo setv aqv. Yie yaac jangx taux I^saa^yaa 41 zaang da'ziepc yiemc. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, mv dungx gamh nziex. Ziouv Yesu, Tin-Hungh, duqv juix waac bun mbuo ziex cin hnyangx. Ninh gorngv mbuox mbuo, maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mienh muoz-doic, mbuo duqv ndie-sai laengz waac bun mbuo, yaac maiv maaih jaax-zinh ndongc Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. Mbuo duqv hungh jaa laengz waac bun mbuo, hungh jaa yaac haih tiuv hnyouv, hungh jaa yaac maiv zoux ei ninh mbuo laengz nyei waac bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac joux-joux ninh mv bungx ndortv. Ninh gorngv maiv dungx gamh nziex oc. Ih zanc mv dungx tiux deic dongz nyei, mv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem. Se gorngv maaih Yesu, maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem liuz, mbuo aengx qiemx zuqc haaix nyungc? Aengx maaih haaix nyungc wuov gauh hlo jiex mbuo, ndau wuov zoux mv duqv fai? Mv maaih aqv. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Dongh mbuo nyiemc Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh benx mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo, ninh yangh jienv ninh nyei ndaatv, mbuo yiem ninh nyei ndaatv ndiev. Ninh zungv oix beu jienv mbuo, zungv oix nzie jienv mbuo. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Dongh norm qangx naaiv, baamh mienh nzauh heix gau, baamh mienh daic yiem ndaamv-jauv, daic yiem jauv-hlen camv gau. Mbuo mv dungx dorh naaic daaih guaax hnyouv mbuo. Mbuo lorz mbuo maaih nyei ziangh hoc gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix ceng Tin-Hungh. Mv dungx lueic, mienh muoz-doic. Yietc nyungc mv dungx lueic gapv zunv doic buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh oix haic norm fangx zeiv. Tin-Hungh oix haic ninh nyei naamh nyouz gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh, baaix ceng ninh naaiv. Tin-Hungh oix haic. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, mv dungx lueic, mv gunv buangh yiem Zoom yiem haaix yaac baac, lorz qangx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Meih mbuo longc jienv yiem buoqc zaangc nyei jauv, Tin-Hungh mv bungx ndortv mbuo. Mv baac maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, ndau wuov nyei bangh mbienc nyei jauv hnangv. Yie mbienc nor yie mingh zoux leiz-baaix, yie mbienc nor yie ndau wuov caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc. Se gorngv yie mv mbienc, yie mv kungx nor yie mv buoqc zaangc aqv. Naaiv meih mbuo nyei hnyouv naaiv mv zeiz bun Tin-Hungh. Mv zeiz ndau wuov za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic mv zeiz mbienc naaic mbuo zoux, mv mbienc naaic mbuo mv zoux naaic, mv zeiz hnangv nor. Jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh mv bungx ndortv mbuo. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih ni. Mbuo haih zuqc COVID bieqc mbuo nyei sin, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo kouv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, mv dungx gamh nziex, mv dungx nzauh heix. Yie oix bun meih nyei sin zaangc henv. Weic haaix diuc? Weic yie oix tengx meih. Maaih deix mbuo zungv lorz mv duqv ndie-sai, maaih deix ndie-sai zungv mv mangc mbuo, mv gunv mbuo hnangv ih zanc yiem meih mbuo nyei deic-bung, mbuo maaih COVID baengc daaih, mbuo mbuox taux ndo wuov hungh jaa mbuo ndie-sai, ndie-sai zungv ndo wuov mv hietv hnyouv mbuo fai? Ndo wuov mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh cingv liuz, ndie-dorngh zungv mv zipv mbuo fai? Mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Yie oix bun meih henv, yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mbiaauc jieqv buoz naaiv maaih eix leiz se henv wuov jieqv buoz, nernh wuov jieqv buoz, zoux duqv zingx, zoux duqv horpc haic wuov jieqv buoz. Hnangv naaic Tin-Hungh corc zeiz mv gorngv ninh longc zaaix jieqv buoz, ninh oix longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mv gunv mbuo ndo wuov haih buangh zuqc COVID baengc daaih yangh jauv liuz liuz cie cie nyei, zangv sin mv dingc, haih ndorpc nyei, haih ndortv maengc nyei, mv baac se gorngv Tin-Hungh baav jienv nor, meih mv ndortv maengc. Yie tov taan deix taux yie nyei ndo wuov nziez maac. Yie maaih dauh nziez maac nor, ninh ndo wuov nyiex zuqc COVID baengc daaih. Ninh benx mienh gox mienh aqv. Ninh maaih ndo wuov ziex nyungc, maaih mba'nziu nyei baengc, maaih ndo wuov piom nyei baengc, maaih nziaamv nyei baengc. Ninh zuqc ndo wuov pou-tong mienh nyiex zuqc COVID baengc hnangv nor nor daaih mv haih ziangh aqv. Mv gunv ndie-sai maaih ndo wuov tauv qiex nyei ga'naaiv, tauv qiex nyei nziaaux, ziex nyungc ndongc haaix longx bun mbuo, mv baac mbuo nyei buonv-sin mv henv, mv haih borngz mv duqv nor, weic zuqc mv maaih ndie-jaiv ni. Yie mbuox mbuo, COVID baengc naaiv mbuo mv maaih ndie-jaiv. Kungx haih tengx mbuo nyei buonv-sin henv daaih borngz hnangv. Nor, yie nyei nziez maac ninh buangh zuqc daaih, ninh za'gengh kouv aqv, gengh kouv haic. Ndo wuov nyei mingh taux ndie-sai biauv, bueix jienv yiem ndie-sai biauv, janx zorqv ga'naaiv topv nzoih ninh mba'zorng, topv nzoih nzengc ninh nyei nzuih, ninh daaih tauv qiex mv gaux aqv. Gengh tauv qiex mv gaux, janx dorh ndo wuov ziex nyungc jaa-sic daaih tengx ninh yaac tauv qiex mv gaux aqv. Ninh nyei qiex zutc i nzunc COVID, COVID ndo wuov zutc ninh nyei qiex, COVID zorqv ninh nyei maengc i nzunc. Dongh ninh nyei maengc nzengc nyei ziangh hoc, ndaangc ninh kouv, yie haiz fienx gorngv ninh benx jienv COVID baengc aqv. Liuz yie gaanv jienv heuc mingh caux ninh gorngv waac, orn hnyouv ninh, mbenc ninh nyei hnyouv. Taux meih kouv nyei ziangh hoc nor, yietc nyungc meih yaac mv dungx jangx, meih jangx Yesu nyei mbuox. Meih jangx Yesu nyei mbuox duqv. Meih ndo wuov haih jangx duqv Ging-Sou, jangx Ging-Sou. Gorngv meih buih mv duqv Ging-Sou nor, jangx Yesu nyei norm mbuox, nzamc Yesu norm mbuox. Taux ziangh hoc ninh za'gengh muangx jienv qiex dangx aqv, ndo wuov tauv qiex mv daaih, za'gengh nzengc qiex norm ziangh hoc aqv. Ninh haiz maaih mienh yiem jienv ndie-sai biauv. Mv maaih ndie-sai, mv maaih haaix nyungc ndie-sai, bueix njormh nzengc, ndie-sai muic dingh nzengc, bueix njormh nzengc. Ninh mbuo kouv aqv, ndo wuov mv haih goux mv hingh aqv. Ninh haiz maaih dauh mienh mingh taux ninh nyei zaux-ndiev mingh nqamv nqamv ninh nyei zaux. Ninh liemh zeih aengx nangh daaih, liemh zeih aengx nyie daaih, dongh wuov ninh mbuo zaah baengc nyei jangv wuov ziux gorngv mienh nyei mba'nziu dingh wuov, zungv gorngv ninh nyei mba'nziu dingh aqv. Mv baac Tin-Hungh aengx nqamv ninh daaih, weic zuqc ninh jangx Tin-Hungh nqamv ninh ndo wuov nyei nangh i nzunc, ndo wuov nyei. Liuz ninh nangh daaih, nqa'haav ninh nzuonx biauv mingh, nzuonx biauv mingh ninh manc-manc longx henv daaih liuz, yie heuc ninh caux ninh gorngv waac. Ninh yiem ganh norm saengv, ninh yiem California, yie yiem Washington saengv. Liuz ninh gorngv taux ninh nyei zingh ginx waac mbuox yie taux COVID zorqv ninh nyei maengc i nzunc, mv baac Tin-Hungh nqamv nangh ninh. Weic zuqc ninh kouv nyei ziangh hoc ninh jangx haaix nyungc? Ninh maiv jangx fu'jueiv, mv jangx haaix nyungc aqv. Weic zuqc jangx taux fu'jueiv yaac tengx mv duqv meih, meih jangx taux ndie-sai, ndie-sai yaac mv haih tengx meih. Mv baac Tin-Hungh, Yesu gorngv, Yie oix longc yie nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Yie nyei ndo wuov mv dauh nziez maac za'gengh duqv Tin-Hungh laengz nyei waac baav jienv ninh, nanv jienv ninh nyei maengc, bun ninh ih hnoi aengx maaih maengc ziangh jienv. Setv mueiz waac yiem Yo^han 14 zaang 27 yiemc. Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Tov Tin-Hungh nyei waac orn meih mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv. Mbuo yiem jienv norm qangx mbuo haih gamh nziex nyei lorqc. Pou-tong mbuo daaih gamh nziex oix zuqc mbungh nyei. Ging-Sou yaac mbuox mbuo oix zuqc guai, oix zuqc mbungh nyei. Mv baac dongh wuov mbuo mbungh nyei ziangh hoc mbuo mbungh, dongh wuov mbuo mv haih zoux mv duqv wuov, mbuo juix bun Tin-Hungh, mbuo tov bun Tin-Hungh tengx. Tin-Hungh nyei mbiaauc jieqv buoz oix baav jienv mbuo. Yesu ganh taux mbuo ndoqc nyei ziangh hoc, ninh oix yiem mbuo ga'hlen caux mbuo gorngv waac. Mv gunv mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac ninh maiv leih mbuo. Tov Tin-Hungh nyei waac benx ndie zorc mbuo nyei hnyouv, benx hnyouv qaqv tengx mbuo yiem mv norm aqc nyei qangx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv sienx fim sienx wuonx meih. Maiv gunv COVID-19 nyei baengc weic gormx yie mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem gauh longx meih zoux meih nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie gamh nziex haiz COVID baengc. Mienh yaac gorngv haiz COVID gengh hoic mienh daic camv. Ziouv haiz yie hnyouv namx cingx leiz go Tin-Hungh. Tov Ziouv buangh yie nyei zuiz tengx yie sienx wuonx meih. Tov Ziouv bun yie maiv sienx fim haih bungx hnyouv meih. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim ganh longc meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yaac gueic njiec tov bun yie fingx daaih nitv fatv meih. Tov meih tengx yie haih sienx wuonx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei qaqv zungv hingh jiex naaiv COVID baengc. Yie ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh gauh longx. Cingx bungx hnyouv Ziouv laaix COVID daaih duqv njien-youh. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yie oix mbuox meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie ganh longx meih. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng. Mienh muoz, hnangv nor, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh mbuo duqv juangc jienv muangx taux Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv yiem naaiv deix caamx dongh COVID nyei baengc ndanc lungh ndiev, ndanc mbuo nyei hnyouv, ndanc dauh dauh mienh, zoux bun mbuo buangh zuqc nyei jauv gengh hniev haic. Mv baac laengz zingh liuz zinh fin-saeng orqc, ih hnoi dorh Ging-Sou nyei waac daaih donv daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zuqc bungx dingc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo zuqc kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nor, maiv maaih haaix dauh bun mbuo kaux yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc. Kaux ndie-sai, ndie-sai yaac daic aqv orqc. Ih zanc naaiv kaux ndie-sai muic, ndie-sai muic yaac daic aqv. Kaux butv-zoih mienh, butv-zoih mienh yaac daic aqv. Kaux haaix dauh? Maiv dauh kaux aqv. Ih zanc nor kaux diex kaux maac yaac kaux mv duqv. Oix zuqc huin hmien daaih kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo huin hmien daaih lorz Ziouv Tin-Hungh yaac kaux Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo hmuangv doic hnangv fin-saeng njaaux nor orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hmuangv doic, yiem yietc nyungc orqc, yiem COVID nyei ziangh hoc mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo nyei hmuangv doic duqv yiem zunv orqc. Die zoux gong yietc bung, maa zoux gong yietc bung orqc. Mv baac ih zanc maaih qangx duqv nzuonx biauv daaih yiem dingc yiem zunv, die maa fu'jueiv duqv yiem zunv. Mv baac dongh mbuo yiem zunv nyei ziangh hoc orqc, maaih la'nyauv nyei jauv, Mv baac mbuo oix zuqc bangc naaiv deix qangx, dongh kuv qangx bun taux mbuo, mv deix yiem jienv weic bun mbuo maaih la'nyauv, maaih fih nzaeng, maaih fih caengx, maaih borqv doic, maaih guangc doic. Mv baac dongh naaiv deix caamx dongh mbuo hmuangv doic duqv yiem gapv zunv, naaiv benx kuv qangx bun mbuo, dongh mbuo oix zuqc gapv jienv lorz Tin-Hungh, gapv jienv doqc Ging-Sou, gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv jienv daux gaux, orqc, hmuangv doic gapv jienv yiem mbuo hmuangv doic weic ceix doic lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Liuz laengz jeiv nyei yiem ih hnoi fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou waac yaac bun taux hmuangv doic nor, yie oix baaux diuh laengz jeiv nzung orqc, gorngv taux mbuo nyei hmuangv doic nyei nzung. Mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zuqc maaih hnamv bun doic orqc, maaih hnamv bun doic tengx jienv mbuo hmuangv doic cingx daaih haih wuonv orqc, bangc jienv Tin-Hungh orqc, tengx jienv dorh jienv mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, yie caux meih oix baaux diuh orqc, laengz jeiv nzung, diuh nzung nyei eix leiz gorngv hnamv, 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 hnamv juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv se ei zanc-zanc bieqc hnyouv doic. Hnamv se laanh guangc zuiz bun laanh. Hnamv se nzueic haic, ndorm-ndorm muonz-muonz. Tov Ziouv Yesu hlo haic nyei zien hnamv bun mbuo hnyouv i dauh benx yietc dauh. Tov bun mbuo hnamv haih gaam yiem Ziouv en dorh jienv mbuo nyei maengc orqc. Hnangv naaiv nor yie mbuo ih hmuangv oix baaux diuh nzung gorngv taux mbuo hmuangv doic mbuo zuqc bangc hnamv dorh jienv mbuo yiem naaiv deix caamx orqc, dongh wuov lungh ndiev mv baengh orn, mv taaih baengh nyei ziangh hoc, mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv mbuo oc. Hnamv juangc jienv yiem yietc liuz yietc seix. Hnamv se ei zanc-zanc bieqc hnyouv doic. Hnamv se ei laanh guangc zuiz bun laanh. Hnamv se zueiz haic ndorm-ndorm muonz-muonz. Tov Ziouv Yesu hlo haic nyei zien hnamv bun mbuo hnyouv i dauh benx yietc dauh. Tov bun mbuo hnamv haic gaax yiem Ziouv en ndorm muonz njien-youh haic. Hnamv se benx meih nyei caux yie nyei. Hnamv yietc liuz zungv maiv haih laaix zingh. Hnamv se maaih noic yietc liuz caux dauh. Hnamv se wuonv haic yietc liuz yietc seix. Tov Ziouv Yesu hlo haic nyei zien hnamv bun mbuo hnyouv i dauh benx yietc dauh. Tov bun mbuo hnamv haic gaax yiem Ziouv en ndorm muonz njien-youh haic. Hnamv se benx meih nyei caux yie nyei. haic nyei zien hnamv orqc bun mbuo i hmuangv orqc haih maaih dongh hnyouv doic yiem naaiv deix camv. Mbuo baamh mienh nyei hnamv se maiv wuonv, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh oc, kaux Tin-Hungh nyei hnamv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv mbuo i hmuangv mbuo cingx daaih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Mienh muoz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, yiem ih muonz mbuo duqv daaih tov zuiz orqc, yiem ih hnoi orqc, ih ndorm mbuo duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh orqc, nyei sin fin-saeng orqc duqv daaih naaiv taan Ging-Sou nyei waac bun mbuo muangx yietc zungv orqc, Kaiv Bungv fin-saeng yaac duqv dorh jienv mbuo orqc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic yiem naaiv liuz bungx cuotv yiem Facebook, YouTube orqc, bun mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv oc, yietc zungv duqv baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx tov jiu tong deix fienx oc, ih muonz, lungh muonz zanc orqc, 8 norm mbuo ziouc se maaih nyei oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem yie mbuo buo dauh orqc, nyei sin fin-saeng, Kaiv Bungv fin-saeng caux jienv yie, mv dungx la'kuqv oc, ih muonz mbuo aengx maaih qangx buangh doic. Hnangv nor mienh muoz, mbuo ih hnoi nyei qangx duqv juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv jiu tong deix fienx gorngv se gorngv wuov baengc daaih mv haih bun mbuo duqv gapv zunv yiem leiz-baaix dorngh nor, hnamv daaih mbuo aengx mbenc jienv orqc, diex norm leiz-baaix mbuo aengx haih maaih qangx duqv nzuonx daaih buangh doic yaac juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor tov ninh ganh orn hnyouv taux mbuo oc. Mv gunv yiem naaiv deix camv gengh orqc maaih baengc nyei jauv, maaih ziex nyungc jauv nqamv lunc, lungh ndiev nqamv lunc mbuo nyei hmuangv doic, nqamv lunc saeng-eix, nqamv lunc ziex nyungc nyei jauv, mv baac mv dungx bun naaiv deix mienv Saadaan nyei za'eix nqamv lunc mbuo hmuangv doic oc. Mv baac bun mbuo hmuangv doic gapv wuonv nanv wuonv, maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc, mienh muoz. Yie maaih dien laengz zingh ndongc wuov fin-saeng. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh mienh muoz yiem naaiv ninh mbuo duqv muangx ih hnoi fin-saeng gorngv nyei waac nor, za'gengh laengz zingh fin-saeng camv haic lorqc. Naaiv yie buatc ndongc wuov fin-saeng njaaux fai doz nyei waac ih hnoi gorngv taux naaiv COVID nyei baengc naaic, mv zeiz dongh wuov norm gaeng hnangv oc, mv zeiz dongh wuov norm gaeng bieqc mba'zorng njiec jaang njiec mbuo piem mingh hoic mbuo hnangv. Yie buatc COVID baengc hnangv gorngv fin-saeng gorngv naaiv, yie buatc benx yietc norm benx COVID naaic, mv zeiz mbuo benx COVID yiem nqorngv-famv fai yiem wuov hnyouv fai za'gengh haih zoux waaic mbuo ganh. Naaiv mbuo buatc wuov norm gaeng naaiv, yie buatc mbuo mienh maaih za'eix ndongc wuov lorz duqv COVID nyei ndongc wuov, mv zeiz lorz duqv ndongc wuov ndie-mbungh fai ndie-dangv, deix Pfizer fai Moderna, yie mbuo mv bung nor ndongc wuov Sinovac fai Astra deix ndie oc, dangv duqv wuov norm gaeng hnangv. Zien-zien COVID baengc naaiv yie buatc ih muonz ih hnoi fin-saeng gorngv yie za'gengh laengz zingh haic, buatc za'gengh gauh camv jiex wuov norm gaeng, zoux bun nyei mbuo nyei nqorngv-famv hnamv lunc, zoux mbuo nyei hnyouv waaic, zoux mbuo nyei sienx fim fai hnyouv ga'naaiv fai zungv haih waaic. Maaih mienh ziex dauh mborqv ninh mbuo nyei auv, m'zing maeng nzengc, mborqv m'zing omx nzengc, liuz qiex jiez la'haaix. Mv deix naaiv buatc nzengc benx COVID nyei baengc. Mv deix baengc nor laengz zingh fin-saeng, fin-saeng gorngv mv deix baengc naaic nor mv deix Pfizer mv haih dangv duqv, mv deix Pfizer fai Moderna haih dangv duqv, haih zorc mv duqv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh haih zorc duqv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mv daan butv mv norm ndongc wuov COVID nyei gaeng nyei baengc hnangv, za'gengh mbuo mv dungx bun mv norm COVID daaih bun mbuo butv ninh nyei mv norm COVID baengc yiem mbuo nqorngv-famv fai yiem mbuo hnyouv. Yie buatc ih hnoi Ging-Sou za'gengh orn duqv nyei hnyouv camv haic, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie hnamv daaih maaih laah, maaih ziex dauh yiem naaiv, yie hnamv daaih bun ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo ziex dauh za'gengh daaih maaih deix waac gorngv camv haic, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Laengz zingh laaix oc. A'hneiv haic duqv buangh caux mbuo. Ninh mbuo nyei, yie aengx gorngv gauh camv nor, ziouc heix dangh mbuo mv haih bueix mv njormh fai mbuo nyanc mv kuv naaic, gorngv mbuo naaiv hnamv daaih hniev haic aqv. Zien-zien maaih aengx gauh ndo naaiv gauh camv naaiv. Mbuo ganh oix zuqc mbungh hnangv lorqc, weic zuqc mbuo yiem jienv norm mbungh mbienv nyei baamh gen, mbuo yiem jienv Saadaan gunv nyei baamh gen, yiem jienv aapv eix gunv nyei baamh gen nor, mbuo kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh haih mangc yiem lingh wuonh nyei m'zing cuotv. Se gorngv mbuo mv zeiz ndo wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo nyei m'zing duqv Tin-Hungh koi, Singx Lingh koi daaih nor, mbuo mv haih mangc mv buatc mv deix. Mv baac Tin-Hungh gengh longx haic. Tin-Hungh nyei za'eix gengh ndo wuov mv maaih haaix nyungc haih laanh duqv haih dangv duqv. Liuz mbuo hiuv nyei, yie a'hneiv nyei taan mbuox mbuo. Laengz zingh ndo wuov naaiv jiem fin-saeng lorqc bun ndo wuov heuc taan taux nor, maaih qangx yie yaac a'hneiv nyei taan mbuox mbuo. Liuz nqa'haav hingv maaih haaix nyungc longc jienv nor mbuo daaih horpc zuqc juangc jienv taan mbuox doic nyei. Liuz mienh muoz-doic maaih haaix nyungc qiemx zuqc lengc jeiv nyei oix naaic taux yaac a'hneiv tong fienx daaih duqv nyei lorqc. Laah, ih muonz nyei naaiv maaih deix waac-naaic bun fin-saeng liuz buatc ndau wuov fin-saeng hnangv daaih fin-saeng mbenc jienv aqv, fin-saeng mbenc jienv waac-naaic gorngv taux hmuangv doic nyei jauv nor maaih ziex norm waac-naaic za'gengh naaic daaih buatc za'gengh yie hnamv daaih nziex haaix doix zuqc norm baav hmuangv doic mv bei nor, mbuo ih muonz mv nungx la'kuqv oc, mv nungx piatv, mbuo daaih buangh doic yiem ih muonz naaiv. Fin-saeng aengx nzuonx daaih buangh mbuo yiem ih muonz. Yiem mbuo mv bung nor, hietc norm ziangh hoc lungh muonz maiv fai 2 ทุ่ม oc, mbuo mv bun Janx-Taiv mienh. Laah, nqa'haav laah maaih deix nyungc fai? Oc, hnangv nor laengz zingh mienh muoz, mienh muoz aac, aengx naaiv jangx maaih deix oc, siang-sienx nyei nor oc, wuov Morc Zoux fin-saeng gorngv i fuqv gorx oc, duqv bieqc naaiv daaih yiem Janx-Zei Guoqv oc, siang-sienx nyei mienh duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz, mienh muoz aac, laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh oc, mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem Taiv deic, Janx-Zei Guoqv fai Laauv deic fai maaih deix Meiv Guoqv mienh duqv bieqc daaih caux jienv mangc yiem naaiv fai juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh fai yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz aqv, dangh mbuo aengx tov fin-saeng daux gaux oc, weic setv mueiz nyei jauv oc. Zaangc Diex aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc oix benx cuotv, mv gaengh benx cuotv, benx cuotv daaih liuz, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Weic zuqc Ziouv ganh benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo baamh mienh caux Saadaan, yie mbuo mengh baeqc nyei se benx cuotv daaih nyei, gorngv cuotv daaih nyei, yie mbuo cingx daaih haih hiuv hnangv. Mv baac Tin-Hungh benx maanc gouv maanc doic nyei Tin-Hungh. Dongh maiv gaengh benx nyei Tin-Hungh yaac hiuv. Wuov ndaangc nyei sic ndongc haaix go Tin-Hungh yaac hiuv. Tin-Hungh nyei za'eix benx cuotv daaih, baamh mienh maiv haih dangv, baamh mienh maiv haih tiuv. Tin-Hungh oix dingc zoux nyei gong nyungc-nyungc zungv oix ei jienv wuov mingh. Hnangv naaic yie mbuo gengh bungx hnyouv yie mbuo nyei Ziouv, meih yaac benx yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, ih zanc COVID baengc benx buangv lungh ndiev, benx yietc nyungc ging hnyouv yie mbuo, mbungh yie mbuo taux gorngv yie mbuo baamh mienh dauh dauh norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mv zeiz mingh bangc ndie-sai, mv zeiz mingh bangc ndie, mv zeiz mingh bangc haaix nyungc baamh mienh nyei za'eix haih noic duqv mv deix baengc zunc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh dongh maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh, haih bun naaiv deix baengc hanx njiec, haih bun mv deix baengc dingh hnangv. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh lengc jeiv nyei hnamv haic meih nyei naamh nyouz dongh meih ginv daaih wuov deix. Tin-Hungh nyei waac oix gormx lungh ndiev, bun mienh camv duqv hiuv duqv haiz liuz, Ziouv oix daaih siou jiu-baang, Ziouv yaac oix yienc norm baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun mv deix COVID baengc nqamv nyie nqamv fingv lungh ndiev mienh, dauh dauh fingv ninh mbuo nyei lingh wuonh gorngv ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Dauh dauh mienh qiemx zuqc lingh wuonh nyei ndie-sai se benx Ziouv Tin-Hungh ganh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv nyei naamh nyouz yiem mv norm ziangh hoc, yiem Esie Deic-Bung, yiem Taiv Deic, yiem Janx-Laauv Deic-Bung, yiem Janx-Zei Guoqv, COVID hiaangx jienv mingh, mv baac bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv jienv mingh, bun ninh mbuo sienx fim mv lunc, mv bun COVID la'nyauv ninh mbuo nyei hmuangv doic, mv bun COVID la'nyauv ninh mbuo nyei jiu-baang. Tov Ziouv ganh nyei buoz puangv jienv Ziouv nyei naamh nyouz, puangv jienv Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, mv gunv ninh mbuo yiem biauv, yiem ndeic-liuh, yiem laangz, yiem mungv, yiem haaix yaac baac. Ziouv aac, meih ganh goux jienv meih nyei baeqc fingx, meih ganh goux jienv meih nyei fu'jueiv, bun dauh dauh haih simv duqv cuotv mv deix COVID baengc. Dongh buangh zuqc nyei wuov deix, Ziouv aac Ziouv, tov meih nanv jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei buonv-sin henv, haih borngz duqv hingh mv deix hieh gaeng, mv deix hieh baengc, bun mv deix hieh gaeng haih zutc njiec daic njiec, liuz bun ninh mbuo haih duqv wangc siangx daaih. Dongh mv gaengh butv wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh mbuo guai nyei haih simv duqv cuotv, yaac tengx ninh mbuo buonv-sin henv, wangc siangx haih yiem duqv jiex dongh mv norm aqc nyei qangx oc. Dongh ndortv maengc mingh wuov deix, yie mbuo haiz ndortv hnyouv yaac haiz nzauh nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic, orn hnyouv jiu-baang mienh, bun dauh dauh mienh gauh longc jienv jiex se fingv daaih gorngv, yie mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei ndie-sai, liuz bun dauh dauh nyei nzuih haih duqv nyiemc Yesu nyei mbuox, bun jiex jieqv zaux norm-norm cing-mborqc haih gueic njiec nyiemc Ziouv Yesu zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Zaangc Diex, meih gorngv mbuox yie mbuo mv dungx nzauh. Yie mbuo nzauh nyei, yie mbuo juix bun meih. Yie mbuo gamh nziex nyei, yie mbuo juix bun meih nzengc. Ziouv ganh buangv jienv Ziouv nyei naamh nyouz yiem mv norm aqc nyei qangx. Dor-ziec haic meih, yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Longx hnyouv oc, longx hnyouv duqv buatc meih mbuo caux mbuo hmuangv doic, wuov gengh longx haic. Liuz jiu-baang mienh muoz-doic dongh duqv mbuo haiz qiex nyei wuov deix. Tov Tin-Hungh baengh orn nzie jienv mbuo. Ih hnoi maaih qangx mbuo ganh zoix buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, mienh muoz dauh dauh. Tov Tin-Hungh caux yiem, yaac tov Tin-Hungh hnangv gorngv tengx jienv torngv jienv mbuo, mv bun norm wuon-baengc daaih hoic zuqc mbuo. Mv zeiz gorngv daaih mv norm baengc hnangv dongh ndo waac dongh haih benx nqorngv-famv fai benx heuc baengc deix, tov Tin-Hungh mv bun mbuo benx. Laengz zingh. Hnangv naaiv ih hnoi se nzengc jiex naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei.